مرحبا بك، مرحبا بك صديقي. مرحبا بك. تسمع فينا؟ الناس تسمع فيا ولا؟ Bonsoir، نسمع فيكم تو، نسمع. اهلا بك. توا حطينا احنا بدينا في ال live، le temps نستنى العباد خاطر on commence exactement dans 3 minutes. نستناو منتصر ويمكن ما حاول تخلط. Donc et عندي un slide super super intéressant. OK. استناو الجماعه. Donc عملت هذه une étude rapide, mais le SEO en Tunisie, il a besoin de décoller. مازال بعيد برشا برشا. صح، حاجه. Donc كالعاده عندكم des questions, vous pouvez les poser. On sera très heureux de répondre. On aura des experts en SEO معنا. Et surtout, on aura des chiffres assez intéressants. Assez intéressants. Et on attend l'arrivée de Montassar. Peut-être qu'on aura la chance de voir Mohamed et Mohamed Leksouri. On commence dans exactement 2 minutes. Entre-temps, je dois partager rapidement sur plusieurs plateformes. Donc, on commence dans 2 minutes exactement. Je crois, Marouane, qu'on va démarrer en attendant les autres dans exactement 20 heures. Et c'est la première fois qu'on va. En fait, c'est une célébration. Ça célèbre l'SEO Day. C'est un truc trop nouveau. C'est pour remercier et célébrer le référencement naturel dans le monde. Alors, je vais faire un dernier coup de téléphone rapide et puis on commence. D'accord. Je crois qu'on va commencer tout de suite. Il est 20h01. Bienvenue à tout le monde dans la semaine School. C'est la première fois qu'on va célébrer la journée internationale du référencement. Cette journée, elle est faite, ben, c'est une nouvelle célébration pour vraiment remercier les référenceurs web pour leurs efforts, pour tout ce qu'ils font, tout ce qu'ils font. Surtout que le référencement web est aujourd'hui très, très important. Donc, sur le plan web, mais aussi aujourd'hui sur un domaine très important اللي هو l'e-commerce. معكم عبد الكريم عبد الله, co-founder Social Media Club Tunisia, et nous ouvrons. La saison, la 11e saison dans le club. Aujourd'hui, avec un atelier en ligne, avec notre cher ami Marouane, il y aura معنا le fameux Marouane Hazgi, qu'on remercie de nous avoir rejoint dans un délai si bref. و donc كلمة صغيرة مروان كانت تسمح. Bien sûr, bonsoir tout le monde. Alors, je me présente, je suis Marouane Digital. Actuellement, Digital Marketing Specialist. Et le SEO, il fait part de grande part, partie كبيرة في الخدمة نتاعنا. Donc, l'élaboration des stratégies digitales et tout. Et donc, ça fait plaisir aujourd'hui. نحن نحتفل بعضنا بال journée SEO Day. وإن شاء الله نحكيو معناتها نحكيو شوية في ال SEO surtout في تونس et l'avenir et tout ça. Il faut aussi préciser que Marouane, sa plus grande expérience en tant que référenceur, c'est sur le côté international. International, oui. International, c'est très important. سي منتصر ان شاء الله بك سو سي منتصر مرحبا بك. يعيشك مرحبا. سي منتصر توا اللي un peu enrhumé مش يحكي برشا, mais c'est l'un des plus grands experts, pas seulement SEO, pas seulement référenceur, mais surtout WordPress, e-commerce, ou référencement, hébergement, sécurité, يا برشا حاجات. يعيشك ربي يخليك. À part les qualités personnelles. Donc, باش يعطينا بعض سي محمد كسوري اللي هو باش يعمل في retard. On vous attend quand on vous attend. Donc هنا باش خاطرنا بعد. Donc باش نبدا rapidement avec un slide اللي هو مش كامل qui va بعد produire un rapport. ومنصر يا مروان, vous allez être surpris. ثم surprise مروان ولا إيه؟ مروان مروان مش معانا. Oui, نسمع فيك نسمع فيك. Voilà. Surprise dans quel sens؟ Les chiffres نتاع ال SEO في تونس. Pourquoi pas. باهي. Ce rapport, il sera disponible من بعد ولا en ligne. منتصر ها نبدا. Oui. حسب رايك قداش عندنا من site في تونس référencé en pourcentage par rapport الكل؟ قد عندنا حسب رايك؟ معناها les sites web اللي في تونس قداش من site قاعد يتخدم SEO كيك pourcentage قصدك؟ Pourcentage اي. ما تصورش يفوتوا 10% ما تصورش. 10%. باهي d'accord. Donc تعديو ال rapport rapidement. هذه تقديم تاع ال SMC تعرفوا الناس كل ال SMC. Alors, على عكس جميع التوقعات ال marché نتاع ال SEO, je crois aussi que c'est à cause du Covid, il a eu croissance قاعده تطير تيران مش حتى كذا, surtout les 4 dernières années. SEMrush عملوا étude en 2023 قال لك ال nombre نتاع les requêtes معناها تحط انت تجي انت جوجل تحط مثلا نعرفش انا restaurant ولا Golette تحطه في ال recherche en Tunisie a atteint 2,4 milliards en 2022. معناها soit une augmentation de 15% par rapport à 2021. معناها une progression énorme. معناها العباد ils sont en train de taper, ils ont tapé 2000.4 milliards de requêtes على جوجل في تونس en 2021, ce qui est énorme. وهي c'est une augmentation de 92% en 2022 par rapport لل période اللي قبل. شقولك مروان؟ Non. Donc rapidement اول حاجه اول domaine اللي دي حاجه من surprise اول domaine investi في ال SEO هو ال e-commerce هكا منتصر ولا صحيح ولا لا؟ صحيح. Donc هنا خاطر هنا محمد كسوري. السلام عليكم اخويا ان شاء الله مولدكم مبارك وسامحونا على ال retard. اهلا بك سي محمد ولا مبروك كل عام وانتم بخير. سي محمد باش نقدموا rapidement اول حاجه c'est un expert في الويب ويخدم على tout ce qui Google Maps, surtout côté 360 و c'est Local Guide level 9 ولا 10؟ 9 9. سي رضوان، تفضل سي رضوان، قدم لنا روحك rapidement. مرحبا بكم، مولدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. Chef de service STEG, responsable على la partie front office تاع ال site web وال référencement تاع les canaux digitaux de la STEG. Voilà. Donc سي رضوان معنا en tant que membre SMC ولا يمثل STEG. ما تصيروش على القصان تاع الضوء بالله. Voilà، يا نعملوا لها نهار واحد ولك نعملوا réunion فسروا. Voilà. Donc هنا راني قلت لكم bonjour، وكيف كيف جوجو، نشكرهم الناس الكل اللي تبعوا فينا على ال page. Si vous voulez تعملوا des commentaires pour questions. Donc كيما قلت، le SEO هو number 1، le propulseur تاع ال référencement. كان منصر، t'es pas surpris اللي ال e-commerce تخدم في ال SEO؟ Bien sûr، اكثر secteur عنده les moyens باش ي investi في ال SEO. Voilà. Donc هنا نتعدى، عندك les chiffres clés نتاع ال SEO في تونس اللي هما nombre de requêtes، حكينا عليها، 2.4 مليار، taux de croissance des recherches Google de 15%، نعاود l'étude تاع 2022 par rapport 2021، وال taux استعمال الانترنت 92% في تونس اللي هي عالميا، وال e-commerce قاعد يقدم 20% كل عام. يقول ال e-commerce راهو نحكي un site web، هكا ولا يا محمد؟ اي ولا normalement e-commerce فما vente en ligne، فما transaction، فما paiement. لا لا، selon Google، selon اسامه راش، قال لك ال e-commerce c'est un site web، مش انا قلت. اي OK d'accord، هو يبدل، هو يحكم بحكام ويبدل. هكا. Donc هنا اول حاجه، les secteurs اللي qui investissent le plus في ال SEO في تونس هما بدون حتى surprise هما ال e-commerce، ال tourisme، بين قوسين ثم ال tourisme، معنا في plusieurs secteurs، ثم ال tourisme نتاع ال plaisance يحوس، وثم ال tourisme médical. مش تعرفوا مليح، وثم les services، les tickets، تخلص فاتورات، ال e-wallet، les portefeuilles électroniques الكل، ورابعا un domaine très très important اللي هو l'immobilier. نعرفش رضوان، انت surpris ولا ايه؟ L'immobilier, oui. Pour l'immobilier، الحق الثلاثة الأولانيين il paraît que c'est logique، mais le quatrième point حق ربي ولا مازلنا on est focalisé على السمسار، احنا السمسار physique معناها. Apparemment c'est très important، تو نحكيو بعد، نعملوا نهار بالذمه الحكايه هذه. Donc هنا les top 5 par rapport ال mot clé، par rapport rank تاع mot clé، الاول Google.tn بالطبيعه، Tunisair، je suis surpris، Tunisair هو اكثر حاجه معناها تعتمد ال mot clé، خاطر يمكن حكايه ال voyage. غير المشاكل نتاعو. ما كاينش مشاكل. باهي، وعندنا Tunisie.com اللي هو اقدم site في تونس راه. صحيح، من الاولانيين هذاك. من الاولانيين. نعرفش مروان، اسمه منتصر، est-ce que تعرفوا ال site تاع Tunisie.com ولا؟ لا، الحق ربي لا. وقت اللي حلت الانترنت كل نهار يجيبوا في التلفزه. الرابع يعطيهم الصحه c'est bnet.tn اللي هو site نتاع البورصه في تونس. نسمع. هكا اسمه bnet. bnet.tn، تثبت فيه نتاع بورصه ولا نتاع حاجه اخرى؟ حاجه اخرى. ظهر لي نتاع حصير، ظهر لي نتاع، ظهر لي ثبت فيه، ظهر لي نتاع بنات. لا، bnet.tn. ايه، اخر site يعطيهم الصحه c'est Tunisie Telecom.tn. ايش قولك يا رضوان؟ L'opérateur historique تاع ال télécommunication. n'est pas accessible. نعم. Le nom de domaine bnet.tn n'est pas accessible. Je crois فما غلطة في الاسم. سامحني، باب نت راهو ماهوش bnet. Voilà، باب نت، باب نت يولي، voilà، باب نت يولي plus logique. برشا logique. توا مرحبا بك حموده. باهي، ال slide اللي بعده، ال slide اللي بعده. تفضل تفضل مروان. Non, justement, انت déjà تعديت ال slide اللي بعد، حبيت juste نقول راهو ال slide هذا معناتها يحكي على les résultats de recherche، معناتها suivant la requête نتاع les internautes, c'est pas le plus visité, juste pour Non, ce sont les sites اللي اكثر les mots clés يهزوا، معناها تحط des mots clés مثلا تابعين تونس، في تونس يهزوك ال site هذاك. Par contre, le top 5 نتاع ال e-commerce, c'est pas du tout une surprise جمله، الا الخامس. نعرفش شنو رايك، نعرفش شكون يحب يعلق على حكاية ال e-commerce. الخامس انا ماهوش surpris بالنسبة لي انا، سامحوني كي خديت la parole. Tout simplement عنده توا presque عامين 3 سنين كارفور قاعد يخدم برشا على ال digital نتاعو، يعني بالنسبة لي انا خير حتى من جوميا ومايتيك وتونيزيانات tout compris، يخدم في خدمة نظيفه. انا بالاكتاف الاخرين شدوا. انا في بالي فونا تجي الاول، malheureusement خاطر فيه équipe dédiée وطلع bon. هذاك. فما site, il paraît qui ne figure pas sur la liste، اللي هو bizarre شويه، الطياره.tn. معناها j'aurais cru que مش نلقاه في وسط ال liste. Oui, c'est vrai، ولا كلام صحيح. الطياره.tn زادت نعمل سلسلة اخرى، طايح شوي. طايح ces derniers temps، طايح شويه، ما هو فك البلاصة نتاع le site historique هذاك تاع les annonces اللي هو Tunisie Annonces. Tunisie Annonces. Oui, il se peut, اسمعني, il se peut ما يجيش، ماهوش e-commerce en fait, c'est pas un site e-commerce, c'est un site d'annonce. Donc c'est un site d'annonce, c'est pas un site d'annonce، ماهوش catégorie اخرى. Bon، اذا كان نرجعوا لل définition الاولانية عبد الكريم، اللي معناها de la part de Google، اللي un site e-commerce c'est un site، معناها نقولوا e-commerce c'est un site web، يولي. On va vérifier les stats مرة اخرى ونشوف الحكاية شنو بالضبط. Donc apparemment، وهذه سؤال السي مروان، l'SEO est un investissement rentable pour les entreprises tunisiennes qui souhaitent améliorer la visibilité والبيع en ligne وكل شيء وال trafic. Il n'y a aucune comparaison محمد ما بين un site، ما بين une page في la côté requête, la côté vente, la côté معناها notoriété و visibilité. Donc هذاك موضوع اخر كبير على الاخر. باهي، passe rapidement خاطر باش نعطيكم كلنا بعد. عندك اول حاجه، منصر قال لك seulement 50% des sites توانسة qui sont référencés. Est-ce que ال chiffre هذايا il t'a surpris باهي ولا c'est كنت تتوقعوا؟ ما نتصورش 50%، نتصور اقل برشا. اقل. لا، اصلي باش نصلح، 50% des sites ils sont référencés par Google والا فيهم خدمة تاع référencement. وقتها نوليو نقولوا indexé خير من كلمة référencé. راه indexé, tout le monde presque peut être indexé. Même avec le temps, on peut être indexé l'URL نتاعو. Mais être référencé, c'est-à-dire aspirer les pages web نتاعو, ils sont contenus par le site, le terme programme تاع Google, ça c'est autre chose. هذيك الخدمة صحيحة être référencé. Indexé, oui. يمكن حتى نخلطوا لها indexé. 50% y compris les sites اللي فيهم référencement automatique بال outils تاع فيهم بال liste حكيت هذيك، ولا يمكن حق ولا par défaut. ولا كيما par exemple نعرفش انا حاجة كيما Shopify اللي فيها référence، ولا Wix فيه référencement intégré، معناها حاجة كيما هكا. اما c'est pas le focus aujourd'hui. اظن session rapide، على الاقل عندنا 50% visibles sur Google، اما 50% مش visibles, c'est autre chose. حاجة فهمت علاش نحكي فيها بعد مرة اخرى. Donc هنا ال marché clé، ال marché professionnel, il est assez modeste. La question que j'ai posée, Marwan, et Marwan, حسب رايك il y a combien d'agences offrent le référencement في تونس؟ Bon، ما عنديش معلومة exactement في تونس معناتها ال nombre d'agences نعملوا concours. اللي يخدموا référencement, mais bon، تنجم تلقى معلومة صحيحه، خاطر تو اصلا les agences معناتها يخدموا حتى معناتها à travers freelance et tout ça. Mais bon, nombre exact, vraiment, j'ai pas d'idée. Peut-être une centaine. Estimation 10 20 30، اعطيني chiffre. Non, plus. Peut-être 80, 90. 80. منتصر. الحق تعرف الناس كلها تخدم في ال SEO، معناها ال chiffre باش نجيبو exact. Les agences الكل، كل تدخل اي site web تاع اي agence يقول لك نخدموا SEO. اي تقريبا قداش تقريبا؟ اعطيني chiffre. تقريبا شي chiffre على قد les nombres des agences اللي يخدموا في الويب ويخدموا في ال marketing. 50 50 60 30 40، اعطيني هكا تقريبا. تصور فوق ال 100، حتى ثم شكون يعمل فيها affichage urbain حط SEO، service SEO في ال site web نتاعو. باهي باهي. محمد. والله كيما قال منتصر، يعني نعرف شكون انا في لافايات يطبع في des cartes visite، قال لي هو يعمل. اعطيني estimation فوق ال 500 انا نقول. باهي. رايد حاجة علي قال 846، اعطيه الصحة. باهي نعرف نجيبو شوف. باهي. ورضوان قداش تصور انت؟ Bon, نقول une centaine de boîtes. Bon، اذا كان باش ناخذوا بالحق كما قال بكري صديقنا، معناها حتى اللي يعمل في carte visite في لافايت يعمل في ال SEO، donc نجمو dépasse حتى les 1000 enseignes معناها يعمل في ال SEO. بالله ما تضرش بعيدة. رايد حط لنا en commentaire منين جبتوا الواحد، منين جبتوا ال chiffre. اي صحيح، يعطينا منين جاب ال chiffre بالحق. 146 خاطر تحسوا pointu. محجوبة قالت SEO est presque négligé par les agences، juste un service mais ils ne pratiquent pas. Voilà. صحيح. عندنا في تونس environ 200 agences اللي qui proposent dans leur palette de services le référencement. وعندنا في تونس estimation توا بعد نخرجوا rapport كامل، عندنا تقريبا 500 référenceurs experts في تونس، référenceurs SEO. D'accord. ايش قولك منتصر؟ زملائك يوصلوا 500 ولا ايه؟ تعرفهم ولا واحد واحد ولا ايه؟ لا والله لا، ما نتصور يوصلوا 500. ال chiffre هذا معمول basé sur l'indexation des référenceurs و surtout نتاع tout ce qui est freelance في plusieurs plateformes. 500 c'est un chiffre تقريبا كما قال فاضل سعدة 206 قال à part ال freelance. ال freelance احنا قلنا déjà ثم في ال 500 déjà deux fois et demi. تفضل. Juste عندي سؤال صغير، 500 معناها تحسبوا معناها par rapport الناس حتى في ال profil نتاعها تاع LinkedIn SEO، يخدم SEO يخدم agence ولا كيفاش تحسبوا بالضبط معناها؟ اغزر توا نحكي لك. Une excellente question منتصر. Toute personne qui a une plateforme qui offre des services SEO، نجم يكون LinkedIn، نجم يكون Fiverr، نجم يكون freelancer.tn. بالنسبة لي انا ماهوش. انا في بلاصتك كان باش تاخذ. سامحني منتصر، تفضل تفضل. ما نساش تكلم سي محمد. انا الفكرة نتاعي اللي il fallait faire un vrai travail de fond، c'est-à-dire toute personne qui prétend le SEO، un petit test صغير على ال site web تاعها ولا على ال page نتاعها ولا على لا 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 لا، اظن يا محمد on peut pas هذه. لا، ثم حاجة ما اسهل راهو. اي. اي واحد تلقاه حاط في ال profil LinkedIn نتاعو CEO، هذاك تنحيه جمله، معناها ما تقراش اللي بعد الجملة وتصفيهم direct، فهمت؟ CEO عنده agence فيها ثلاثة من الناس هو عليهم CEO معناها. يعطيك الصحة، برشا كلام. محجوبة قالت 501 كيما تجينا je serai une ان شاء الله. Je répète bien sûr، c'est estimation، وبالنسبة لنا 500 référenceurs web par rapport اللي نخدموا فيه كل شيء، je crois que c'est estimation plus ou moins تقريبيا logique. باهي، ثم agence Matis عملت recherche 2023. Alors, قالت لك les entreprises tunisiennes investissent en moyenne 1500 دينار في الشهر pour le SEO. وها منصر باش يطلع من l'écran. اي لا، ال chiffre gonflé على الاخر، gonflé على الاخر. لا، يغزر لي، لا، c'est la moyenne. La moyenne. La moyenne. انا sincèrement ما راهش gonflé، بالعكس، اذا كان باش نحكيو sur terrain réellement انا راه très très bas يعني. يمكن. شنو رايك مروان؟ Bon, réellement, je le trouve un peu gonflé. Mais ça reste une moyenne quand même. Mais pratiquement, معناتها في ال marché tunisien avec les معناتها les projets et tout, c'est un peu gonflé, mais apparemment les grandes entreprises en fait. احنا حبيت juste نرجع لل slide اللي حكينا فيه على les résultats de recherche وال classification وال classement نتاع les sites web. En fait, je trouve, j'analyse un peu, bon, pour les domaines, معناتها حكينا على ال tourisme, tout ça, donc c'est un peu les domaines اللي فيهم معناتها des نقولوا احنا des competitors معناتها برشا, donc نلقاو اللي هما les domaines ils dominent presque معناتها ال référencement. حاجه اخرى انه migration peut-être من ال budget اللي يحطوه في tout ce qui est publicité على les réseaux sociaux, tout ça, donc un peu orienté vers ولا مشاو في ال démarche نتاع ال référencement naturel. Aussi, j'analyse, bien sûr, ما ننساوش les algorithmes و les mises à jour نتاع Google, donc ça impacte un peu les résultats de recherche. Donc باش نفرقوا ما بين un site نستغرب نقولوا علاش ما كان هو parmi معناتها premier معناتها في les résultats de recherche تو ما عادش نشوف فيه. فما زاد ال mise à jour نتاع les algorithmes تاع جوجل اللي هو à chaque fois, donc il change, il touche un peu معناتها ال classement. Donc ce sont des facteurs اللي هما يدخلوا tout معناتها في ال classement. Peut-être aussi باش prochainement باش نلقاو un budget plus معناتها costaud que 1500 en termes de budget في اللي يحطوا les entreprises, على خاطر je pense que peut-être les grandes entreprises un peu معناتها يؤمنوا شويه بال SEO et surtout معناتها نقولوا احنا les revenus à long terme sans dépenser معناتها des budgets كبار برشا sur les réseaux sociaux et tout ça. Bon, juste donc juste الحمود نقولوا راه هذه نحكيو على ال référencement راهو en général, n'est pas SEO référencement, نحكيو على référencement web اللي هو ال SEO. Merci مروان. Donc هذه تقريبا estimation راهي حسب رايك منصر قداش un grand site تاع e-commerce يصرف؟ نحكيو احنا salaire، نحكيو فلوس، نحكيو investissement، نحكيو consulting على financement في الشهر au max. مش max، نتصور بين 2 و3 ملايين معناها y compris كل شيء. انا نتصور sponsoring ولا سامحني ال sponsoring ندخلوه comme étant un élément نتاع référencement ولا لا؟ اذا كان باش ندخلوا ال publicité فيسبوك ولا نحكيو على 2000 3000. اصل ال budget نتاع نحي الاشياء، نحن نحكيو budget côté consulting service تاع agence والا تاع plusieurs agences والا نتاع consultant externe والا نتاع اي bien sûr، اي bien sûr، نحكيو ما بين 2 و3 ملايين. مثلا تو كي نسلك مثلا نقول لك انا مثلا عندي un grand site يعمل في كيما جوميا، قداش نصور فيه من واحد من référenceur web يخدم à plein temps؟ جوميا عندهم جماعتهم على اللي لاهين بالعرب اللي هما ال headquarter نتاع دبي، اما département كبيره تصور تلقى فيها برشا عباد مش واحد ولا اثنين. تقريبا قداش من واحد لاهي بال site نتاع تونس؟ حق عربي لا ما عنديش فكره، اما هما يخدموا على السيتات اللي لا نتصور اكثر، لا تونس site تونس وحده معناها اي نتصور. تونس وحده نتصور فهمتي، à part les consultations externes. تو بعد نشوفوها المره الجايه détail. Le salaire فهمت ولا le salaire تاع ال référenceur web، انا je parle de la moyenne، نحكيو على un référenceur web اقل من 3 سنين خبره، نكونوا واضحين. قال لك ال salaire نتاعو entre 1000 et 1500. شنو رايكم يا جماعه؟ Logique برشا. Logique, logique. Même si اقل من عام، نعطي اقل من مليون، اقل من عام، à partir من عام نجموا نحكيو كان ولي فرنسا. ولا الشركات الصغار في تونس ينفستيو ما بين 500 ومليون في الشهر على ال référencement. يعني salaire خدام مش يعني خدمه و investissement. لا نحكيو investissement. فاضل قال 600 plus CVP. Logique. فاضل قال 600 plus CVP وعمل مزية. C'est la réalité. اصلي باش نكونوا واضحين، اذا كانت ثم شركة تعيط باش تعمل référencement وانت ما عندكش خبره bleu، يخلصوك 600 plus CIVP، احسبوا stage. Voilà، هذيك هي la logique، la logique. اعمل عام وظهر روحك، اخدم خدمة بالكدا وبعد. هو بيدو، سامحني، il doit maîtriser les compétences هذوما. راهي فماش قرايه نتاع référencement، فما خبره sur terrain، فما تفهم les normes، les logiques des moteurs de recherche، تفهم le principe نتاع développement. La plupart يقول لك SEO، تقول له balise HTML، يقول لك ما نعرفش. يعني qu'est-ce que شو تحب تخرج منه هذا يعني؟ باهي. Surtout sur terrain. باهي. Exactement. نتعداو. شنو رايك انت رضوان في est-ce que باش نحكي نسال question générale، est-ce que في القطاع العمومي est-ce que ثم référenceur ولا ثم service référencement موجود ولا لا؟ القطاع العمومي ايش معناها référencement يا طفل؟ لا، ما نقولش العباد، خلينا نسالوا. نسالش، نحن حكينا في général، انا تكلمت راني مانيش. رضوان ما عرفش معانا رضوان خاطر قص connexion عليه. لا، رضوان non. استنى، منتصر خرج و دخل double. رضوان صافينا ولا؟ نسمع فيكم. التليفون وال PC. اه باهي. Donc رضوان، est-ce que ما نحبش ديما قاعد معنا en tant que SMC، ماكش معنا en tant que STEG، باش Bien sûr. انت حسب ما تعرف انت، القطاع العمومي est-ce que انفستيو في ال référencement web ولا لا؟ ال investissement لا، راهو نحكيو investissement معناها achat des espaces، c'est ponctuel. حق ربي معناها يصيروا des actions اما c'est ponctuel، معناها sponsoring et tout. ولينا نراو العوام الاخرانيين معناها. لا، je parle pas، ما نحكيش ads، نحكي référencement web. نحكي référencement web، bien sûr ديما فما un profil web marketing ولا un profil développeur ولا حاجة qui معناها qui porte les deux casquettes. معناها ما تلقاش un expert، معناها ما تلقاش un profil. رضوان يا رضوان، ال question تاعي est-ce que الادارات العمومية dans leur département web قاعدين انفستيو في ال référencement ولا لا؟ Pas trop الحق، pas trop، على خاطر فما un investissement naturel يصير، معناها فما un cursus naturel يصير بطبيعته. معناها donc le responsable على ال département web تلقاه عنده un profil كيما قلت développeur، يخلص مع المجموعة الكل، يعطيه la tâche وهو معناها il doit faire le nécessaire. S'il y a des budgets alloués، راهو لازم يطلبهم en amont ويلزم يابروفيهم bien sûr. معناها donc بيت نحكي فيها الموضوع هذا في حكاية قسم ال compte digital. Donc ال secteur public مش قاعد ينفستي comme il faut، يمكن اسباب عديدة ولا في ال référencement web. Oui، حتى en termes de structure. En termes de structure عبد الكريم، راه تنجم تدخل معناها لا ما عادش فما، تدخل الشركات العمومية ولا الوزارات ما تلقاش structure bien déterminée راه في tout ce qui technologie. في ال cahier des charges، في ال cahier des charges نتاع les sites web standard، est-ce que ثم كلمه؟ Bien sûr، اي، لا، في les cahiers des charges انا j'assure، معناها je vous assure انه les cahiers des charges يتكتبوا بالباهي بالباهي. زاد ما حضرت ولا ما كتبني، انا واحد من الناس حضرت على deux، معناها في ال département تاعي حضرت deux trois cahiers des charges معناها blindés تاع des grands projets في الويب وفي ال développement، ومعناها en collaboration مع les autres معناها les autres entreprises publiques كيف كيف. معناها donc فما معناها يعملوا يا اما فما des personnes en interne qui assurent، وفما on fait appel معناها à des MOA معناها pour accompagner معناها les entreprises هذوما في l'écriture تاع les cahiers des charges. Donc ça se fait dans les règles de l'art. بعد يقعد question تاع ديما تقعد question تاع المشاكل تاع les budgets في الوظيفة العموميه. Donc عندنا في ال cahier des charges نتاع les sites web نتاع ال société publique ثم la partie référencement اللي هم اهم حاجه. Donc احنا ظالمينهم en partie، بعد l'exécution c'est autre chose. تعديو ال slide اللي بعد. حسب رايكم، bon، ça sera pas une surprise، pour la prévision des 5 dernières années. باش نكملوا deux slides بعد باش ندخلوا في حوار مفتوح مع الناس الكل. Donc هنا tout simplement في ال SEO قال لك il va augmenter de 20%، معناها déjà il y aura، وين نقرا فيها، il y aura. على الاقل 2500 entreprises اللي يحطوا qui vont investir في ال SEO. Il y aura aussi la création, مع l'IA كل شيء, il y aura de nouveaux métiers, de nouveaux marchés. Donc le SEO اذا كان عندك d'ici 5 سنين augmentation de 20%, ça veut dire اللي هو معناها c'est un domaine vraiment, vraiment super important pour ceux qui cherchent une nouvelle carrière digitale. C'est l'un des métiers qu'il faut suivre. Donc voilà, c'est un petit rapport تعمل rapidement. Il y aura un rapport mieux ficelé qu'on va sûrement publier d'ici peu. Et ce rapport-là, ce petit rapport-là, il sera disponible على ال site نتاع ال SMC بعد l'événement, بعد ال rencontre. به. مرة أخرى merci beaucoup à tous nos invités, مروان، منتصر، رضوان، محمد الكسوري. Donc je vais poser des questions، كل مرة سؤال ونحب الناس الكل تجاوبوني. اول حاجه، اليوم c'est le SEO Day, c'est la journée internationale naturel، اللي هي journée نشكروا فيها les référenceurs pour leurs efforts. ونبدا بال question الاولى مع قيدوم ال référencement في تونس، مع منتصر. منتصر، est-ce que اذا كان واحد اليوم، اول حاجه، à quel point انت tu estimes l'importance à référencement اليوم en tant que service للشركات ou en tant que carrière pour les jeunes؟ نتصور تو ولات حاجة مهمة برشا بالنسبة للشركات، puisque الناس الكل تو تلوج على كل شيء في جوجل، وال publicité marché ولا saturé على الاخر في تونس. الناس الكل تعرف ال publicité، معناها اغلب العباد تحب تنفستي بالحق à long terme، تنفستي في les SEO مش في ال publicité. Voilà. Surtout les chiffres montrent que les sites web يبيعوا، ظهر لي انا شفت stat ونسيتها في اللي يبيعوا 3200% اكثر من اي مع toutes les pages Facebook مع بعضها réunies. Tu confirmes ça ولا؟ لا، عاود لي، سامحني. قال لك اللي ال e-commerce يبيع تقريبا 80% des volumes en taille d'investissement نتاع ال e-commerce par rapport les pages Facebook. اي، في مصر راهو ممكن متطورين علينا شوية راهو في ال côté هذايا، مش كيف في تونس. لا، نحكي على تونس، نحكي على تونس. سمعت مصر. لا لا، تونس تونس. لا، في تونس لا، في تونس ما نتصورش. في تونس اغلب الناس تبيع في des pages Facebook. Les chiffres الكبار قاعدين يتعاملوا في les pages Facebook مش في les sites e-commerce. Bien sûr نحيو مايتيك، Tunisianet، واللي يبيعوا في التليفونات الكل وال informatique، électroménager، الاخرين الكل ما يعملوش. لا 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 لا، يا منصر، ثم des chiffres معناها خرجوها، معناها ثم des chiffres، قال des chiffres, c'est pas un pressenti، قال لك 80% من ال volume تاع ال e-commerce قاعد يصير على site e-commerce. انا ناكد لك اللي ما ثم حتى site e-commerce في تونس يعمل ال nombre تاع les commandes par jour اللي يعملوا فيه ال page اللي يعملوا في les lives هذيك. لا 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 لا، منصر، انا نكندرك على الاخر على الاخر avec des chiffres. Je veux pas te dire توا tout de suite خاطر لازم كذا، impossible de chez impossible على الاخر. بعد نعملوا session بالذمه نحكي لك على الفرق énormissime، فرق énorme. وال chiffre هذا في التولي، ال chiffre هذا basé pas seulement sur le trafic web mais aussi basé sur les colis, surtout les colis livrés. فرق شاسع شاسع. انا ما مش نعاندك ولا نقول لك عندي information exacte، mais راهو les chiffres هذوما تنجم تاخذهم من sociétés de livraison ثلاثة الكبار في تونس اللي يخدموا. ال chiffre اللي يعملوا فيه مع les pages Facebook راهو ما يتقارنش بال chiffre اللي يعملوا فيه مع les sites web. انا قاعد نحكي لك على ال chiffre مش مع les trois، مع les 100 plus grandes sociétés de livraison، les 100 plus grandes sociétés de livraison، مش 300. لا علينا. ما عنديش information exacte كما قلت لك. انا عندي l'information exacte انا. والله انا نشاطر شوية منتصر. يا اسمعني، اذا كان ما عندكش des chiffres راه عندي des chiffres. اذا كان عندك حاجة pressenti حسيت. به كريم. انا عندي oui. كريم. Oui. Juste انا نشاطر منتصر في حاجه. قبيله ريت les 5 sites e-commerce الكل. بالنسبه لي انا كي نقول e-commerce, je suis de l'ancienne école. راهو dès l'instant un site web, il propose du paiement en ligne, c'est un site e-commerce. Dès l'instant il propose pas, يعني فهمتك كريم، juste باش نعمل لك، باش نوصل لك المعلومه نتاعي. لا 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 محمد، نقول لك حاجه، احنا اليوم نحكيو على référencement web، فهمت ولا؟ اي، انا juste باش ناخذ ال point اللي انت قبيله في slide هبطته. خمسه. هذاك موضوع اخر. سامحوني دقيقه. تفضل. Juste نعطي information صغيره ونتعداو الموضوع اللي من بعد. ما ثم حتى site في تونس يعمل 500 commandes في نهار livrées. هذه تعمل فيهم page، تعمل في الليله. امان امان يا منتصر، يا منتصر, s'il te plaît، والله بعيد على الاخر، بعيد على الاخر على الاخر. تو نحكي لك بعد، راك غالط. إيه، سامحني كريم، كريم. 100%. Juste كريم. لا لا. Comment tu بشوي بشوي بشوي. لا، je n'explique pas. يا محمد، يا محمد، اعطيني شيء، عندك chiffre ولا عندك chiffre محمد ولا؟ Est-ce que باش نعطيك constat يا كريم. لا لا، pas en défaut الكلام اللي تحكي فيه، juste un constat راني. باهي باهي. بارك الله فيك، سامحني، قلت لك راني je dis pas اللي تقول فيه غلط، لا، باش نعمل constat صغير. زوز سيتات e-commerce plus ou moins valables، مايتيك، تونيزيانات، علاش كل يوم الصف عليهم بالربا؟ علاش كي تدخلوا لهم ريحه الضبوط، سامحني في الكلمه، اللي غاديك اكثر من لا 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 لا، محمد محمد محمد, s'il te plaît، ما ندخلوش في امور الشركات هذيك تبع هذيك، الموضوع اخر نحكيو عليه. لا، c'est des URL قبيله قلتهم، واليوم هما sur terrain يخدموا اكثر. اسمعني اسمعني، sur terrain يخدموا اكثر من en ligne. العباد خايفه، العباد تحب تشري physiquement، العباد تحب. يا محمد، يا محمد، يا محمد, s'il te plaît, est-ce que tu as des chiffres؟ يا محمد جاوبني oui ou non. لا، قلت لك انا ما عنديش les chiffres، قلت لك عندي constat. لا، ال constat قلت لك انا pressenti لا، est-ce que tu as des chiffres؟ لا، les chiffres لا، ما عنديش. اك on passe à autre chose. Les chiffres, soit c'est scientifique, soit هذاك رايك انت الشخصي وكهو. اي، اما constat راهو constat réel. كان جماعه راهو عكسي، انا ومشيت برشا مرات، soit تونيزيانات ولا مايتيك، à chaque fois الصف تبارك الله. خدمت حتى مع مايتيك، خدمت لهم يا محمد. يعني باش اخترنا نهار. يا محمد امان، s'il te plaît محمد، si tu n'as pas des chiffres ولا راهو tu peux pas juger. راهو تحكي فيه تحكي ايه constat، شعم بيه constat؟ Constat, constat, est-ce que فيه chiffre ال constat هذا؟ لا لا لا. اي voilà, donc c'est pas احنا nous sommes un club qui se base sur les chiffres, sur les rapports ou sur les études. Les constats, ça c'est autre chose. Tu peux laisser un constat comme étant un avis à la page Google Maps نتاع الوحده نتاع la marque. Donc question الاخرى اللي هي، ميرسي منتصر، question نتعدى لمروان، très importante. كان تعطينا définition, la définition selon انت، la définition تاع un référenceur web، وشنو les qualités اللي لازم يكون عنده، وين لازم يقرا باش يولي référenceur web. Deux questions ولا cinq questions؟ شوية صعب. Définition تاع référenceur web ولا référencement web؟ لا لا، référenceur, ال métier, ال métier. Bon, le référenceur web, en général, c'est un expert, c'est un profil d'un quelqu'un qui maîtrise bien l'optimisation, le référencement naturel, bon, naturel, من l'axe. عنده des qualités لازم يكونوا un peu, مش un peu, qualité technique, de qualité stratégique, de qualité aussi d'adaptation avec le travail du groupe. خاطر le SEO نحبوا ولا نكرهوا معناتها il fait partie d'une stratégie digitale. Bon, on va parler un peu بالك نحكي شويه في l'idéal, mais le SEO c'est toujours معناتها c'est un axe معناتها primordial بالنسبه لي نشوفه digital, et il fait partie de la stratégie digitale qui s'aligne bien sûr avec la stratégie du contenu et tout ça, et suivant les objectifs de l'entreprise. Donc, كي نرجع لل profil نتاع référenceur, c'est donc عنده l'esprit aussi et la qualité d'auditer, d'études concurrentielles, donc de recherche, market research aussi. Donc, c'est une panoplie de qualité اللي هما يتوفروا فيه. Et bien sûr, l'expérience surtout, معناتها في maîtrise du marché. Aujourd'hui, نجمو نلقاو des référenceurs معناتها اللي هما spécialisés dans des domaines bien précis. Donc, فما l'immobilier, تلقى des référenceurs dans le domaine du tourisme et tout ça. كلهم معناتها ils font partie des qualités اللي هما يخولوا له باش ينجم معناتها يكون costaud, un expert dans le référencement. السؤال الثاني قلت وين ينجم يقرا. Bon, قبل قلت قبل في plusieurs معناتها sessions, القرايه c'est nécessaire, oui, donc dans les connaissances générales, ما ينجمش يقرا يكون مثلا يقرا référencement من غير ما يقرا digital. Donc il faut avoir un minimum معناتها من les notions هذم في ال digital marketing. Mais بالنسبه ليا معناتها il faut pratiquer le SEO. بكري déjà محسوبه في ال commentaire, il faut pratiquer le SEO. Oui, il faut bien pratiquer les SEO ou il faut زاد فما des sacrifices. Donc il faut faire مثلا parfois تلقى des demandes على les réseaux sociaux ياسر يقول لك قداه بربي نعمل un audit SEO et tout ça. Donc تلقى ديما les réponses en général يقول لك راهي l'audit c'est un axe pour gagner les clients. Donc parfois فما des sacrifices انه يعمل des audits معناتها for free باش ياخذ بهم يربح بهم les clients يربح بهم. Donc شنو القرايه, donc il faut certifier, il faut تشوف les certifs معناتها نقولوا واحد اللي هما ما فماش des certifs internationales معروفين, mais essaye de voir معناتها les entreprises, les grandes entreprises اللي يعملوا des formations, que ce soit SEMrush ولا. Il faut aussi suivre les blogs اللي هما relatifs لل SEO, les référencements, les blogs internationaux bien sûr. لازم يتبع aussi donc les mises à jour des algorithmes aussi de Google اللي هما très intéressants. Il faut même prévoir يتبع معناتها à jour les mises à jour نتاع l'algorithme de Google. Quoi d'autre? شنو اخر سؤال؟ Donc جاوبت ال profil القرايه شنو اخر كريم؟ القرايه et bon وصلت ال carrière معناها ça va معناها donc ال carrière vraiment il faut être معناتها il faut maîtriser, il faut pratiquer, il faut prendre des marchés. Il faut زاد معناتها surtout ما نركزوش على ال partie technique. فما partie très intéressante تتبع ال SEO وبرشا ناس معناتها négligent cette partie اللي هي ce qu'on appelle le travail offline. Donc كي نحكيو SEO, donc نعرفوا la valeur de مثلا de backlinks et tout ça. Donc نحكيو شويه technique, backlinks فما partie technique اللي تصير معناتها sur le forum et tout ça pour gagner des notoriétés ولا باش الشخص يربح نقولوا احنا الثقه نتاع الناس الاخرين ويربح في ال branding نتاعو باش الناس تولي تمشي ال blog نتاعو ولا تمشي ال site نتاعو. Aussi زاد il faut معناتها نتحركوا offline, لازم نحضروا des events, نعملوا des meetings et tout ça pour gagner. نحضروا les événements la SMC جايين. Oui, bien sûr, pourquoi pas. Donc pour gagner la notoriété et voilà, donc c'est un travail complémentaire اللي هو nécessaire في ال carrière. Voilà. Merci beaucoup مروان. ثم اول حاجه محجوبه قالت majorité sociétés في تونس يعملوا importance aux pages Facebook, page site web. On peut pas dire qu'on ne peut pas faire confiance à société si elle n'a pas un site web. Si votre page n'existe pas sur le net. قولك انت في الحكايه هذه يا محمد. محمد بربي juste سامحني. والله تفضل. قبل ما تفضل سامحني. عندي deux valeurs معناتها ديما نشدهم في راسي هما معناتها statistiques صايرين معناتها فما presque étude صارت قبل معناتها تقول ولا constaté que 81% des entreprises اللي ما عندهمش des sites web, donc ils ont معناتها نقولوا احنا قيدوا فلسه فلسوا 81% et presque 75% des internautes معناتها ils visitent un site web avant de معناتها aller physiquement à la société ou à l'entreprise pour voir معناتها les valeurs énormes معناتها نتاع l'importance des sites web pour ne pas passer au référencement, la valeur de l'importance des sites web اللي هو من بعد يجي référencement تابعه في ال perte des clients et pour gagner plus معناتها de trafic et tout ça. Voilà, سامحني. لا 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 كلامك 1000%. في تونس يقول لك ما تحضرش الحصيره قبل الجامع. انا à mon avis, faut préparer son équipe de référenceurs avant même de créer son site internet. خاطر si le développeur à la base il n'a pas de connaissances. في ال domaine d'indexation, les moteurs de recherche, les interventions, les aspirations. السيد من بعد وقت اللي باش يجي référence باش يلقى روحه باش يعاود يبدل ولا باش يديفلوبي, c'est pas son travail, et vice versa. Par rapport اللي قلت قبيليكا pour les pages Facebook, انا نقول لك فما واقع يحكم فينا على marché نتاع تونس. كان نحكيو في ال global، كلام مروان 1000% صحيح، يعني étude ماهوش n'importe qui. اذا كان باش نحكيو على ال marché mondial، شركة ما عندهاش site web، ما عندهاش visibilité digitale، وشيء طبيعي اذا كان ما تخدمش ال visibilité digitale نتاعها، entre parenthèses, son référencement ولا SEO نتاعها، يعني كي باها كي بلاش. عندي site web مخبي ما يعرفوا حتى حد، شكون باش يكونسلتيه؟ حتى حد، فهمتني؟ اما اذا كان باش نرجعوا لواقعنا التونسي، راه الواقع التونسي عنده يا محمد d'exister. يا محمد, à moi, s'il te plaît, يا محمد, le pressenti avec, c'est ton avis personnel. احنا نحكيو تو en tant que pro avec des chiffres. Les chiffres, ils disent complètement العكس قلت فيه انت. الو الو، شبيك؟ شو اما لاباس؟ شبيكم سكت؟ ما سكتش، ما تسمع فيك، راه تسمع فيا يا جماعة ولا فيك محمد؟ Oui, نسمع فيك، oui محمد، نسمع فيك. تسمع فيا يا جماعة ولا؟ Oui, نسمع فيك. Oui, كريم، نسمع فيك. انا قلت له يا محمد, encore une fois, رانا نحكي en tant que pro, on fait confiance qu'aux chiffres. Le pressenti, c'est vraiment, c'est pour un avis personnel, في حاجة que tu as vu toi-même. Les chiffres, ils démontrent complètement العكس. Côté culture, انا j'étais surpris là كي ترى les chiffres, j'étais surpris. اكد لك j'ai les meilleurs chiffres que tu peux imaginer وتاع les plus grandes marques que tu peux imaginer في تونس. يا كريم، راني اللي قلته ما يضربش كلام اللي قلته انت، وراني مانيش قاعد نكذب فيك ولا نقول اللي الارقام تاعك غالطه، loin de là. يعني باش راني زاد باش نفهم les chiffres, je dois partir d'un constat، راني ما نجمش. لا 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 يا محمد، le constat معناش constat، نحي constat جمله. Est-ce que tu as des chiffres؟ لا، كيف باش نحي constat؟ اسمعني، باش نبداو نسمعوك ونصليو على النبي اللي تقول انت، puisque انت عندك les chiffres, tu as raison. احنا, moi personnellement, j'ai pas de chiffres, donc je peux pas dire حاجة اخرى، donc ما نجم نعمل شنو؟ Commentaire على les chiffres. انت حسب ton expérience professionnelle، انت قالت توا، قالت محجوبه، قالت on ne peut pas faire confiance à une société qui n'a pas de site web, c'est votre base d'existence sur le net. شنو رايك اللي قالت محجوبة؟ La majorité des sociétés في تونس يعطيو importance aux pages Facebook et pas au site web. La plupart des Tunisiens utilisant Internet عندهم هما une page Facebook, c'est un site internet راهو زاد. Ça, c'est un fait. Donc بالنسبة له هو عنده visibilité. Le fait d'avoir une visibilité aujourd'hui راهو ما ماناش obligé de passer par un site internet. أنا à une époque, je préconisais à mes clients que de faire des sites internet. Même pas, hein, je vais dire, ما عرفش ان شاء الله presque من 2009 2010 وليت تقول لهم ما عادش تستعملوا site web، كونوا موجودين على les réseaux sociaux، على خاطر اليوم la plupart d'un nombre معين نتاع une clientèle راهم موجودين في les réseaux sociaux. اللهم باش نمشي نشري حاجه. La question نتاعها قالت est-ce que قالت الشركة ما عندهاش un site web راهي elle passe معناها تنح n'a pas de notoriété, est-ce que c'est vrai ولا لا؟ Non. انت اليوم مثلا تعدي des commandes على واحد عنده جنجون ولا جمجوم ولا n'importe quel اسم نتاع ماكله نتاع ملاوي بالتليفون، خاطر juste عنده page Facebook و en fin de compte عنده visibilité وقال راني نبيع في ال service هذاك. الو عسلامه، ابعث لي commande، يجي السيد نشري من عنده casse-croûte، sandwich، مرايه، مخده. يعني 5 سنين التالي impossible كانت. معناها بالنسبه لك انت un site web معناها ça vaut pas de notoriété pour une marque؟ لا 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 لا، loin de là. La question تاعها قالت est-ce que une société, les sociétés اللي عندهم ما عندهاش site web. اللي عندهم site web عندهم plus de confiance chez les clients. انا نقول لك pas nécessairement. ديما نحكي على ال marché التونسي نتاعي، وزاد selon des secteurs d'activité bien déterminés. انت تصور انت اليوم مثلا بنك في تونس ما عندهاش site web، بالحق تخوف، يقول لك اعطيني فلوسك، ولا ما عرفش un promoteur immobilier يقول لك اجا نتقابلوا في القهوة الفلانيه، اعطيني avance. باش نشد لك قطعه ارض ولا درا شنيا. يعني فما ça dépend du secteur d'activité. اما le plus important يا كريم، il faut avoir la fameuse point de départ، يهم site web، adresse physique، un code TVA. قال شي كانوا قبل يحكيوا عندي حانوت pignon sur rue، يعني راهي ظاهره ومعروفة وفي الكياس الكبير. يعني بالعربي لا قدر الله صارت مشكله، تنجم ترجع لي تعمل لي فوفعه تخسرني في اسمي وفي اسم ال brand نتاعي. Donc اليوم احنا l'étape الاولانية ساعة exister، نستعملوا les outils اللي في دينا. عندنا les réseaux sociaux ارخص حاجه، نتعداو les blogs، بعد عندنا les sites web، غدوي كنطوروها peut-être des chaînes YouTube، des comptes confirmés، je sais pas. يعني فما des échelons. ما واحد مازال بادي، مازال يقول يا هادي، عنده un petit service صغير، نقول له اجا investis في 1000 2000 دينار de site web، 1000 دينار de référence. الو الو كريم، مش يسمع فيك. C'est bon حما، نسمع فيك. اه تسمعوا فيا؟ ان شاء الله ما طولش عليكم. محمد. Oui. لا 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 لا. De façon générale. كريم سامحني بالله، نحب نسمع راي جماعة في اللي قلته. اللي قلته مع اللي قالوا معناها c'est logique، معناها في réflexion logique par rapport à la situation معناها تاع le domaine digital في تونس. C'est vrai، معناها توا pour le moment احنا في un pays اللي qui n'investit pas beaucoup de budget في ال numérique، donc ديما on fait recours معناها هاك l'échelon اللي قال عليه، les escaliers، نطلعوا بشوية بشويه. Donc on profite des plateformes اللي هما بلاش، la création تاع les comptes sur les réseaux sociaux. Bien sûr من بعد، قبل ما كانش فما حكاية هذيا باش تدفع pour avoir un budget، ومن بعد هذاك déjà موضوع اخر. اي معناها في كلامه ما فماش، معناها فما صحيح حق ربي، mais quand même ça reste que toujours limité تاع ال référencement. انا سامحني كريم. La question était tout simplement كي يبدا عندها ماركه، عندها site web، elle a plus de notoriété وتعطي confiance اكثر لل client que marque qui n'a pas de site web. Bien sûr. Absolument، bien sûr. لا هذا لا شك فيه ولا اختلاف. لا لا. هذيك ال question. معناها une société avec un site web موجود bien référencé خير من une page Facebook vérifiée، باش نبداو واضحين. Voilà، ça c'est la question. معناها avoir un site web، c'est comme si عندك une adresse physique sur le numérique. يعني تنجم عندك دار ملك، قال الراجل في ال numérique في sur la toile d'internet. محجوب، سامحني، parenthèse. لا محجوبة قال مانيش نحكي على عطار، نحكي على société. هي قالت معناها تحكي le concept تاع une marque، ما تحكيش على واحد يبيع في مراول على page Facebook. Elle a précisé ça بالضبط، voilà، شكون واضحين. D'accord. Juste حطيت ال statistique، قلت لكم راهو في فرنسا presque 56% d'internautes ما عندهمش confiance في les entreprises اللي ما عندهمش des sites web. هذه une. Secundo، كان statistique اخرى انه entre 70% et 80% معناتها des potentiels clients sont perdus au profit des sociétés اللي ما عندهمش des sites web. باش نعرفوا ديما ال valeur نتاع les sites web. Ce sont des chiffres énormes. C'est pas 20%, c'est pas 30%, c'est 80%. معناتها des potentiels clients يضيعوا على les sociétés اللي ما عندهمش des sites web. D'accord، احنا يمكن ركزنا شوية bon توا نحكيو على les sites web، l'importance des sites web، خاطر automatiquement c'est presque la base par rapport au référencement et les SEO. Voilà. انا عندي زي chiffre اخر توا كذا، قال لك une étude menée par l'Institut Kantar en 2022 a révélé que 65% des internautes tunisiens sont moins susceptibles à faire confiance à une entreprise qui ne dispose pas de site web. Voilà. بالعربي ها هذه étude، هذه Institut Kantar، ما نعرفش منين هذا، من البلاد. Ce sont des valeurs معناتها des statistiques اللي هما ي prouvent معناتها ال discussion هذيا. اما هو يبقى الاشكاليه، فما constatation اخرى اللي هي معناتها ال problématique نتاع l'utilisation des réseaux sociaux، ولا نحكيو على les pages، tout ça. هو القناعة ولا نقولوا احنا ما عندهمش connaissance انه en fait ال plateforme اللي يستعمل فيها c'est pas son معناتها propre plateforme. نهار اللي يقص الفيسبوك ولا يقص انستغرام. نعاود نذكركم حاجة، اللي شرى شارل ديغول يبيع شارل ديغول، النصبه هذيك نتاع شارل ديغول بيع اكثر من اعز boutique في l'avenue. Mais est-ce qu'on peut, mais sur une région bien déterminée, mais est-ce qu'on peut هذاك نسميه بوتيك ولا لا؟ نجمو ولا لا؟ C'est un marché. Bien sûr que non. Bien sûr que non. Bien sûr que non. على خاطر ناقص notoriété. لا، نجم ولا لا؟ الحكاية c'est zéro ولا ما فيهاش. Est-ce que تنجم تعتبر بوتيك ولا لا؟ بوتيك لا، ما نقولوش بوتيك. غدوه ذاك تجي البلديه، غدوه ذاك تجي البلدية تهز له النصبه نتاعو، j'aurai plus معناها de garantie نرجع قطعتي ولا نرجع لهم غدوه. Est-ce que يقبلوه في l'ETK؟ لا. Est-ce que يقبلوه في الوحدة في لا، ما يدخلش في ال circuit officiel. Voilà, donc c'est pas circuit officiel، واضح ولا؟ هذاك نحب que je démontrer. وقال لك ها déjà les dernières études، قال لك 75% من ال Tunisiens حتى لو كان مشي يشري من les réseaux sociaux يثبت est-ce que هذيك الماركة هذيك عندها site web ولا لا. وطبعا نحكيو في موضوع هذايا، موضوع نتاع l'audience spéciale نتاع ال e-commerce، واللي هي ديما les chiffres elles sont beaucoup plus différents. تعداو، سامحوني، في نتعدى رضوان مازال معنا ولا؟ نرجع معاك. نرجع rapide، c'est rapide، حضرت des questions ما قريتهمش، نسيت، فهمتي ولا؟ Voilà ال question تاعي. ايه. حسب رايك est-ce que في ال référencement à quel point نحكيو زاد، خاطر انت معنا في SMC ونحكيو فيها على الكواد، est-ce que tu crois pas اللي ال contenu نتاع les sites gouvernementaux déjà n'est pas une puissance نتاع référencement في حد ذاته؟ تعاود لي مانك عبد الكريم la dernière partie de question، ال contenu شبيه؟ ال contenu نتاع les sites gouvernementaux كيما نتاع CNSS، كيما نتاع وزارة التعليم، هما déjà في حد ذاته n'est pas une puissance énorme تاع référencement؟ Absolument oui. هو ces derniers jours ولا ces dernières années وتوا plutôt، les entreprises هذوما ils donnent de plus en plus importance au contenu وفاقوا، راهو فهموا معناها on est dans une logique انه راه c'est pas le décalage موجود، وراه ما عادش عندنا le choix غير انه on investit في tout ce qui est numérique, digital, et mettre en place les bonnes pratiques نتاع digital، معناها بما فاهم le SEO. Le contenu actuel اللي موجود، c'est vrai، معناها نحكي انا هاود على l'entreprise اللي انا ننتمي لها، عندنا 3، عندنا في ال site في 3 langues، 3 versions, 3 langues différentes. Les 3 langues ماهمش équilibrées، معناها le contenu موجود في ال version française مش هو بيدو موجود، معناها مش قد قد موجود في ال version arabe، مش في ال version anglaise, et ça pose des problèmes au niveau de référencement. وقص على ذلك وهذا يتطلب، معناها يتطلب des décisions من فوق. On a proposé d'éliminer واحدة من les versions ب langue معينة، قالوا لي on garde هذاك، on ne peut pas, on doit avoir l'aval de la direction générale، راهو فما مشاكل، راهو يعمل لنا مشاكل sur le référencement, on se limite لل procédure administrative وال lourdeur administrative في l'entreprise publique نتاعنا وال prise de décision هذيك. باهي، يعطيك الصحة. La question هذه تو فهمتها. برشا كريم. محمد، شو علاقة يا محمد، شو علاقة les réseaux sociaux بال référencement تاع ال site web، وشو علاقة ال site web بال boosting des reach تاع les réseaux sociaux؟ الإجابة هاو كتبها أيمن في commentaire، شبابة برشا. ما همش concurrence، يعاونوا بعضهم، يدزوا بعضهم. C'est un des outils qui peut aider à améliorer la visibilité d'un site internet. Un site web يستحق اولا ساعة l'étape الاولانية يستحق contenu. اذا كان ما عندوش contenu امان، qu'est-ce que tu vas référencer؟ L'étape الثانية c'est commencer à référencer ton propre contenu. L'étape الثالثة c'est يدخلوا عباد و ils interagissent معاك. اليوم pour drainer une clientèle stable sur les sites internet, presque في تونس. طايحة شويه، mis à part اللي نعرفه، اللي نرجع لك قبيله، نرجع لك لل site نتاع MyTech، خاطر je cherche une référence bien déterminée نتاع ordinateur. معناها نعاود نصب ال question، عندنا هنا social media وعندنا هنا site web وعندنا في الوسط لا SEO لا SMO لا SMA، donc كيفاش يخدموا بعضهم؟ لا، كلهم c'est une connexion واحد obligée ما بيناتهم، c'est une synergie حلوة ما بين، من غير هذاك راهو حتى les réseaux sociaux. connexion transversale. يعطيك الصحه، الزوز يعاونوا بعضهم بالكدا. راني مع 1000% مع ال SEO، راني مع 100% l'indexation وال référencement، ومع كونك تكون عندك visibilité site web نتاعك وال image نتاعك. اما قبيلة كتبتها في commentaire privé، ما نعرفش ما تعداش، la page privée، plutôt la page Facebook vérifiée عندي انا في تونس عندها اكثر stabilité واكثر retour qu'un site web. اليوم votre nom de domaine ينجم يتيح في اي وقت مع les serveurs توانسه، مع les fournisseurs d'accès توانسه، اذا كان باش تشري un point tn ولا باش تشري .com.tn. لا، سامحني يا محمد، اذا كان عندك site web pro وعندك وراه Cloudflare وعندك وراه cache وعندك وراه load balancing، on parle plus site يتيح، مستحيل. لا عاد انت مشيت لي كيفاش يقولوها، ال high society نتاع الناس اللي تخدم في الويب. لا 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 لا، نحكي، وصل لي يا محمد. la grande majorité، la grande majorité. يا محمد، كي يشري له nom domaine يقيدوا باسمه هو مش باسم الشركه، يا كريم. محمد، نحكيو على les bonnes pratiques، على les standards، على les grandes marques، on parle pas des exceptions ولا les bonnes mauvaises pratiques، ما نجموش نحكيو عليهم، ما نجموش نحكيو على حاجة un standard، فهمت ولا؟ حاجة في ال e-commerce عنده cache، عنده sécurité، عنده service web، عنده service Amazon، حاجة un standard، اقل من هكاك ما نجموش نحكيو عليه، هكا ولا؟ انا خويا standard هذا ما ريتوش في برشا سيتات توانسه، راني ديما نحكي على ال marché تاع تونس، انا اللي يهمني ال marché تاع تونس، ماناش نحكي في l'absolu. خلينا نحكيو على les bonnes pratiques، les bonnes pratiques. Les bonnes pratiques, tu as entièrement raison dans ce cas, avec les chiffres rapportés, avec les obligations d'exister avec son propre site internet et son propre retour. Je suis tout à fait d'accord مع اللي قلته، حتى اللي ماكش باش تقولوا اللي تعرفوا انت. Donc je ne pourrai jamais être aller à يعني عكس الكلام تقول فيه، impossible. Voilà، معناها اذا كان باش نحكيو على malheureusement، est-ce que انت مثلا محمد كي تمشي لل client وتنصحه تقول له يلزمك par exemple référencement، يلزمك تريقل Google Maps نتاعك، نحكي حكاية Google Maps، تقول له يلزمك sécurité، ويلزمك تعمل page vérifiée، ويلزمك l'hébergement يكون pro وما يتيحش، ولا انت نصحته ولا نصحته ولا؟ نصحته. نصحته. اما قبل ما ننصحه، انا en tant que commercial je dois connaître mon client dans quel sens. افضل يا محمد، تنصحه ولا لا؟ وقتاش؟ لا، ننصحه، هذيك obligé مني باش ننصحه، باش نعطيه المعلومه. نحكيو ديما على bonnes pratiques، تنصحك ولا؟ لا، ننصحه في le cas نتاعك انت بالضبط. est-ce que انت بعد كي site web نتاعو يتيح، انت مسؤول على ذاك ولا لا؟ اذا كان je fais partie من l'équipe webmaster وعندي معاه contrat de mise à jour، bien entendu ça fait partie من les responsabilités نتاعي، واذا كان انا واقف له على l'hébergement وال hosting نتاعو، c'est bien entendu، يعني ça fait partie من responsabilités نتاعي. اما اذا كان هو يجيب لي nom domaine ويجيب لا لا لا، محمد، les bonnes pratiques، les bonnes. لا، هنا شو كريم، حتى هنا راني نحكي لك على bonnes pratiques، راهو c'est pas toujours le cas، celui qui crée le site c'est celui qui achète le domaine ولا c'est lui qui fournit l'hébergement. Supposons توا question، supposons عم نحكي ديما على bonnes pratiques، فهمت ولا؟ un hébergement pro كل شيء، وتخدم انت معاه en tant que consultant ولا معاه في l'équipe، donc ال site web supposé ما يتيحش، هكا ولا؟ surtout نجم يتيح، اما مادام فما une équipe تعاون، مادام فما استراتيجي نتاع sauvegarde ما يقلقش. شو مش مشكلة في الطيحان، طاح علاش طاح؟ طاح من ال serveur، طاح من les failles de sécurité في les modules ولا في les plugins que j'ai créés، que j'ai installés، طاح من attaque DDoS، طاح من piratage، فما حاجات مني، فما حاجات مش مني، عادي يتيح. اما يلزمك tu interviens، est-ce que vous êtes capable d'intervenir في 24 48 ساعة باش ترجع base de données عمرها نهار نهارين؟ هاي la bonne pratique. Est-ce que زاد السيد il est prêt à investir في serveur de sauvegarde؟ يعني. فما يعني معاك، يعني اذا كان يعطيني تو انت تحكي لي ديما على les mauvais clients، احكي لي على les bons clients. حتى مع les bons clients انا يدي هاتوا جيبوا لنا هال client هذا محلاهم ما بنوا. موجودين منصر، يا منصر بالله est-ce que عندك des bons clients ولا يسمعوا الكلام؟ منصر ظهر لي قص connexion عليه ولا؟ انا معاك يا كريم، راهو اذا كان نلقى client capable d'investir يا ودي راني نستنبط له حاجات اللي هو وبرشا عباد ما استنبطوهاش. انت انسى ال client، انت تنصح بهكا وهكا وهكا ولا؟ لا انا ننصح ولا انا تعرفني يعني من يعطيك الصحة، يعطيك الصحة obligé. نباص ال point اللي بعده، donc فهمت ولا؟ الباص اللي بعده هو شنو هو ال rôle نتاع Google Maps اللي عباد برشا عباد ما يعرفوهاش، برشا ما يعرفوهاش في باش pour booster le référencement naturel نتاع les sites web. باش نعطيك stat صغيرة بركة اللي جوجل يقولها اكثر من 72%. هذايا مثلا service صغير في Google Maps، اذا كان une fiche map فيها Street View اكثر من 72% من العباد qui visitent une fiche map ils vont aller sur le lieu directement، اللي هي اقوى اصلا من ال vente. وانا هذايا je l'ai constaté à travers les statistiques que j'ai sur les fiches, sur les tags que j'ai ajoutés, sur les photos, sur les interventions نتاعي sur Google Maps ولا Google Street View ولا ال programme Local Guide. نفسروا للناس العباد اللي هو راهو تنجم تعمل تجي على ال Maps، tu peux créer ton commerce و ton commerce tu peux l'optimiser avec des photos، l'info، كل شيء surtout اذا كان عندك معاك exemple عنده توا 4 سنين Google Maps il est devenu un vrai réseau social. اكثر من 3 سنين pour ne pas اي اكثر من 3 سنين، donc قبل الكورونا عامل système de chat direct، donc tu peux chatter directement avec une boutique عندها une fiche map، bien entendu une fiche map vérifiée et validée، مش une fiche map gratuite مسايبه عملها X او Y قاعد. شنو الفرق ما بين fiche نتاع commerce ولا بلاصة على Google Maps عملها انسان amateur وبين حاجة عملها انسان pro؟ اللي عملها un professionnel automatiquement باش تكون une fiche، لا اله الا الله محمد رسول الله، سامحني في الكلمة، revendiquée، يعني c'est le propriétaire lui-même qui gère sa propre fiche، ما فماش une autre personne qui peut intervenir et faire des modifications. Par contre, اليوم le programme Local Guide et la fiche Google, toute personne ayant un minimum de niveau 2 ou je crois 3 sur Google peut créer et ajouter une fiche. Il peut aussi modifier et faire des interventions sur d'autres fiches. هذه la partie dark نتاع برشا Local Guide خايبة اللي فسخ خدمة عبد على خاطر الاخر عطاه دينار 2000 5000 peu importe. اما ça existe، c'est une technique نتاع black hat موجودة. فهمتني؟ Donc dès l'instant où tu as revendiqué ta propre fiche, tu as la main et en plus Google il t'assure sur 15 km à la ronde de ton point GPS une publicité gratuite. اش معناها؟ العباد اللي تحب على ال produit نتاعك ولا تفركس على ال produit نتاعك il va automatiquement suggérer tes produits et tes services. كما قال توا فاضل سعادة سامحني commentaire، قال 1 million d'utilisateurs chaque jour في Google Maps dans le monde خير حتى من Google Ads في تونس. Bien entendu، bien entendu، على خاطر هو جوجل عمرك ما عرفش انا عندك بوتيك نتاع صبابه تبيع كان مثلا في ال classe الخضر، عمره ما واحد يفركس على كالسيتا صفراء باش يجيبه لك للحانوت نتاعك، impossible. ما يجيب لك كان العباد اللي vraiment intéressés à 99% بال service نتاعك. وانا حاجة اخرى ديما نقولها لهم في تونس، يا ولادي profitez على خاطر ما عندناش برشا des entreprises qui payent de l'advertising على ال fiche map نتاعهم. بالله سامحني يا محمد، ايمن وزاني مازال في باله اللي هو اسمه Google My Business، اسم بدل. لا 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 تبدل، ما عادش n'est plus d'actualité توا باكثر من 6 شهور، يعني ولات Google Maps officiel، حتى l'intervention نتاعها ما عادش فما application، c'est tout simplement accès نتاع Google Maps على تليفونك والا votre navigateur web qui peut faire office de gestion. ce qu'on قبل نعبروا اللي نعرفوه اسمه GMB Google My Business. اي Google My Business c'est une application و interface و nom de domaine وحده، c'est vrai قاعد يطور، قاعد يطور. راهو جوجل presque كل عام يعمل une intervention majeure على Google Maps. Les interventions AI مش GT يعني c'est parmi les premières plateformes في العالم اللي استعمل AI واستعملها en tant que réalité augmentée. تبدا تحوس في الشارع juste بالتليفون نتاعك بالكاميرا خرج لك des éléments interactifs باش يعاونك باش تخلط لبلاصتك. لا question. اليوم تفضل. مثلا le développement اللي صاير اليوم. تفضل تفضل. باهي donc le développement مثلا اللي صاير اليوم في ال partie delivery في تونس c'est un peu grâce aux alimentations نتاع les local guides في Google Maps. انت الو خويا جيب لي كاسكروت، جيب لي الحانوت الفلاني، جيب لي ال free shop، n'importe quoi، جيب لي في l'adresse. اذا كان ما عندوش Google Maps avec des éléments عطار، حانوت، rond-point، كياس يخدم، كياس مسكر، الراجل باش يضرب 6 ايام باش يجيك للدار. وطبعا نعمل مره معك workshop بالذمه لحكاية الجوجل هذه، ال Google Maps وال local guides. توا سامحني محمد، merci beaucoup محمد. كريم بربي عندي un point نحب نحكي فيه. تفضل. حكينا شوية على ال local SEO وال Google Maps et tout ça. حبيت juste نضيف نقطة انه ال classement نتاع l'apparition نتاع les business profiles نقولوا احنا ولا dans les résultats de recherche، معناتها كي يستعمل الانترنت، يستعمل Google Maps. Exactement. Navigateur، راهو ال classement هذايا اي حبيت juste نربطوا بال SEO معناتها، فهمت؟ راهو ال classement هذايا essentiel. Voilà، راهو مربوط، راهو ناخذ اي nom de domaine، سامحني ما باش نقص عليك، اي nom de domaine عمره نهار اخلق له une fiche map، insérer له ال nom domaine في ال fiche هذيك، عدي 24 ساعه، 48 ساعه، كما تلقاش ال nom domaine نتاعك indexé في جوجل، انا ما عادش سما محمد كسوري من الاخر. تكنيك. لا لا لا. C'est un type عالمي. حبيت نوضح. بالله لحظة جماعه، باهي. كمل فكرتي، كمل فكرتي. عمرها. خليه يكمل فكرته يا محمد، يا محمد خليه يكمل فكرته، اكيد déjà انت خليه يكمل فكرته سمح. اه تفضل. هي juste تمشي مع الموضوع اللي حكيت فيه انت. Juste حبيت نفسر معناتها l'apparition ولا ال classement تاع les résultats في Google Maps راهو ماهوش مرتبط فقط بال configuration اللي يعملها معناتها صاحب ال business على ال Google Maps، راهي aussi elle a des relations directes avec l'optimisation technique on site ولا on page اللي تصير على ال website. ايش معناتها؟ تفسر معناتها يبداو deux business، واحد موجود عنده site web والاخر ما عندوش un site web. Donc le résultat, bien sûr, مش نحكي على tous les facteurs. L'avantage اللي عنده un site web. Un, secondo, كان عندهم deux عندهم les deux sites web واللي apparaissent les deux sur map. راهو اللي عنده un site web وال page d'accueil ولا page d'atterrissage نتاعو تكون optimisée pour le SEO, elle sera davantage ولا en premier résultat par rapport à la deuxième. Donc باش نعرفوا اللي هما sont liés ما بين بعضهم. C'est pas on parle pas de configuration ولا optimisation SEO local وحده ولا SEO وحده، sont reliés avec bien sûr les algorithmes. مروان ومحمد، on va باش dédier tout un workshop طويل الحكاية هذه. توا la question، توا المنصر كان مازال معنا، المنصر معنا ولا؟ اي معاكم. منصر، question très importante في اليوم العالمي، شو اسم الخدمة نتاعكم بالعربي هي؟ اول حاجة معناها référenceur web بالعربي. تحسين محركات البحث. محركات البحث. حاجه. محركات البحث. في اليوم هذايا est-ce qu'on parle d'éthique ولا لا؟ Est-ce que ثم خدمة في الخدمة نتاعكم ثم éthique ولا لا؟ وشنو ال éthique نتاعكم؟ Bien sûr، اي حاجة في الدنيا هذه فيها éthique، اي خدمة معناها تبعد على technique ال black hat وال grey hat وتخدم خدمة باهيه ال client تاعك مش مفيد. معناها تستعمل technique ال black hat باش تطلعه في جمعه ولا في شهر ولا في شهرين، من المستحسن تقعد تفسر له حتى نهارين وتفسر له الحكاية باش تاخذ شوية وقت، تخدم له خدمة باهيه نظيفه. معناتها ثم طرق نتاع référencement اللي ما همش éthiques، ما همش اخلاق، ما فيش اخلاقيات، اللي هما فيهم كما ال black hat اللي ما همش باهيين، معناها اما يوصلوا. اي بالله، juste معناها نعطي remarque صغيرة على الاخر، هي message الواحد ما عرفش معانا اليوم ولا ما نعرفوش الحق العربي شكون هو، ان شاء الله يطلع يسمع فينا ولا يسمع من بعد التسجيل. ثم référenceur تونسي يجيري في اربع سيتات، منهم site في فرنسا، باش يطلع ال site في فرنسا يعمل له في des backlinks في السيتات نتاع التوانسه، حاسين الاربع كليونات يعمل لهم. في des backlinks كل واحد من ال site تاع ال client الاخر، فهمتني؟ طريقه غريبة جدا معناها، ما فهمتهاش كيفاش جات المخ اصلا معناها. Les bases de backlink, tout simplement, on يعمل chaîne entre les sites les backlinks. Mais c'est directement capté indexé par Google. Donc, il sera directement. Espérons que les quatre sites في نفس ال catégorie يخدموا. لا، جمله منهم، لا، منهم site تاع ريدوات، نتصور الناس الكل تعرفوه. ال site الوحيد بتاع les rideaux في تونس، فهمت؟ انا عرفته، انا عرفته. باعث منه lien ال site نتاع tourisme médical. اصل مصدر يا بن، اصل مصدر. والله لا نعرف اسمه، والله ما نعرف، ما نعرفوش شكون. لا لا، ما لا، انا نعرف منصر، نعرف منصر، خلي ربي يهديك، تو نكلموا، تو نكلموا. Tu crois qu'il va faire quelque chose يا كريم ولا يقول لك؟ باهي على خاطر اللي يخدم معاه يكون في بالوش، هذيك علاش. اخلاقيات هذيك. احنا l'SMC Social Media Club Tunisia عندنا un code d'éthique de 4 pages نحكي لك على les bonnes pratiques والاخلاقيات. جا منصر وجماعه يعرف الحكاية هذه. هكا علاش احنا ديما on est très très prudents كي نحكيو على حاجة ولا نحكيو على نحكيوش constat، on parle de chiffres، ما نحكيوش على حد، على mauvais client، نحكيو على standard، على bon client، على شنو لازم يكون. ديما هكاك باش نعطيو فكرة باهيه على ال marché التونسي. باهي، منصر صحيح، منصر يعطيه الصحه، اليوم مستبرد وما قصاش. معنا juste note صغيرة الجوجو تو حطت commentaire تحكي على SXO، ما عرفش مرواني شاطرني الراي ولا بالله. bien sûr، من غير ما قبل ما تجاوب، bien sûr. بجاه ربي، بجاه ربي، اي حاجة تقراوها في blog فرنساويه تعداوها directement. SXO هذا خلقوا واحد فرنساوي قالق، قال لك search engine experience optimization. هو سمع بال UX وال UI وقت ولات موضة في العالم عاملاه، واللي جاب terme لصقوا في ال SEO. فرنساوي قالق ما لقى ما يعمل. ال terme هذا من غير ما نستعملوه جمله، خاطر ما ثماش، ومروان ما عادش يشاطرني الراي ولا؟ لا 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 لا، tout à fait. من قبل ما عرفتك، من ذكرت اسمي عرفت باش تذكر معناتها ال terme هذا. اما باش نعقب على كلامك بموضوع اخر، مش معناتها كل ما هو جاي من الغادي donc on l'accepte pas، خاطر فما ال notion de cocon sémantique معناتها اللي je l'ai pratiquée، معناتها تستيتها sur le marché ومشات في marché فرنساوي. donc هي invention من عندهم، le cocon sémantique، c'est une méthodologie، stratégie de SEO، واللي هي مشات على un marché. bon، personnellement c'est un projet واللي مشات عليه. donc juste pour info، c'est pas tout، on accepte tout، mais il faut pratiquer، il faut tester. عندي توا، يعطيك الصحة، merci beaucoup، merci beaucoup منتصر. la prochaine question هي توا مروان، نرجعوا بعدها لرضوان. به، توا انت يا مروان، سامحني يا مروان، كي يجيك client ويقول لك نعمل SEO ويحب يصرف على ال contenu، تعمل له؟ يحب ياخذ، خاطر est-ce que question، est-ce que كي يجي واحد يعمل référencement انت تقول له، تنصحه باش يعمل des articles ولا يشري ولا يعمل contracter un rédacteur web؟ on parle pas seulement des pages، les pages statiques نتاع تقديم الشركة وال service نتاعها وكل شيء. bon، l'éthique نتاعنا انا من الاول نفسروا معناتها l'importance نتاع rédaction، l'importance نتاع rédaction des contenus في وسط ال site، فهمت؟ Si معناتها tient، نقولوا احنا يشد صحيح انه ما يحبش ال rédaction، donc juste نخدموا له suivant budget، معناتها نجم نعملوا un seul article ولا optimisation technique online على quelques pages ولا landing page ولا page d'atterrissage، و suivant son budget on travaille. mais من الاول نفهموا، donc نجم نكتب له un article نوريه، peut-être c'est une option من عندي باش نوريه l'importance de l'article ولا faire après audit et tout ça. Donc باش نوريه l'importance de la rédaction. كان اقتنع اقتنع، ما اقتنعش donc laisse tomber. laisse tomber. معناها انت تقول اللي pour un bon référencement، il faut aussi s'investir في un contenu، في un rédacteur web، في un blog local، في un contenu long، ok ولا؟ في حاجة باهيه. bien sûr، من الاول راني من الاول. اي. من الاول قلت معناتها من بديت. séance اليوم حكيت قلنا في راهو ال SEO راهو fait partie d'une stratégie كامله، ماهيش quelqu'un راهو يجي يقول لك اخدم لي كان ال SEO، لازمك تفهم انت وقت تهبط article في blog في date معينه، est-ce que معناتها relié un événement تبع ال société، تبع l'entreprise، qu'est-ce qu'il y a de publications sur les réseaux sociaux، tout ça. Donc c'est tout lié مع بعض. ما تنجمش تعمل تهبط في ال réseaux sociaux تحكي على je sais pas مثلا اي حكايه وانت في تهبط في les blogs في d'autres choses. Donc c'est une stratégie كامله، لما هي مربوطه stratégie de contenu، donc c'est lié. مرحبا بك رضوان، خرج apparemment، مش عندك في ال connexion، donc نتعدى انا question توا هذه نتعداها لسي محمد الكسوري، expert Google Maps، اللي ما عادش جوجل، اسمه Google My Business، اللي هم طلع اليوم est-ce que le contenu en photo ولا vidéo، est-ce qu'il peut معناها améliorer le référencement d'un site؟ Les photos، les vidéos الموجودين في ال fiche نتاع جوجل. نحكي في ال site توا، نحكي في ال site. Bien entendu, déjà parmi les techniques de référencement, il faut optimiser le contenu média. ما تعطيش تصويره رزينه، il faut alimenter les balises spécifiques تاع كل تصويره، les photos، les vidéos، حتى les liens externes ولا les blocs واحد نتاع embed نتاع اسمه كي تجيب من يوتيوب ولا نتاع من فيسبوك، ils donnent un impact essentiel لل site internet، على خاطر هذوك c'est des éléments ينجم يكونوا externes اللي فيهم des liens اللي يرجع لك لل site web نتاعك. وعلى ال fiche جوجل ولا على ال fiche Google Maps؟ Ah, c'est très intéressant. Même c'est beaucoup plus important que de simples articles ou que de simples annonces. خاطر جوجل اذا كان انت ما تعطيش contenu، تصويره، photo، vidéo، بالنسبه لي هو ماكش une fiche assez intéressante. وحتى في ال interactivité نتاع les internautes، العباد كي يلقاو تصويره، كي يلقاو vidéo dans une fiche، يدخل يحوس فيها، يشوفها، هذاك جوجل يقراها comme étant la fiche والا le business intéressant، donc يعاون باش يطلعها ولا يهبطها ولا اللي هي، فهمتني؟ تعاون بالكدا في خدمه l'image نتاع la fiche et entre autres le nom de domaine اللي انا قبيل حكيت عليه، ال concept يطلعوا. Voilà، ولا تو سؤال رضوان، سامحني رضوان، خدتك اليوم ممثل على الاداره التونسيه، اما انت ما تونسيه. كيما انا قاعد j'en profite من الخيان في ال domaine privé، les interventions تاعهم très intéressantes كيف كيف، donc on échange، on étroit échange، donc انا نعطيهم ان شاء الله لمحه على الادارات التونسيه وشنو نجم نعاونوهم باش نحسن، ديما كيما نقول ان الشعار نحسن الخدمه للمواطن. Est-ce que ثم un effort pour la qualité نتاع contenu côté référencement، côté web، والا le mettre à jour de façon fréquente؟ هو la question qui se pose، est-ce que ثم حاجه اسمها webmaster ولا rédacteur web اللي هي بال site ولا ثم webmaster. Webmaster هكا هو. ثم webmaster و rédacteur web. Le métier تاع rédacteur web اللي انا je l'ai connu معناها في le modèle français، كي دخلت للاداره التونسيه ما كانش موجود، كان معناها un gestionnaire ولا اللي عامل n'importe quelle étude معناها ياخذ هو le rôle casquette ال rédacteur web، حتى même معناها هو ما عندوش les techniques وماهوش قاري، معناها عادي نجم يكون صحافي اللي عامل معناها قاري صحافي الكلاسيك واللي ما عندوش علاقه بال web والانترنت وال numérique، يولي هو un rédacteur web ويسوليسيتيوه pour rédiger un texte. حتى من بعد وقت اللي صارت ال création تاع les pages officielles تاع بالله رضوان، هذه parenthèse بالله، انا خدمت، نعرف خدمنا مع الاداره العموميه، الصحفيين راهم avec tout mon respect، يعطيهم الصحه، راهم ils sont en train de travailler برشا مع الاداره côté هذا، ما فهمتش علاش. صحيح، على خاطر الاداره ما كانتش تريكروتي، معناها ما تنجم، انا نتحدى اي واحد موجود توا، bon ما نتصورش انه فما اداره عموميه تونسيه elle a recruté، هبطت une annonce في un concours طالبه مثلا content creator والا un digital marketing specialist ولا un référenceur web. نتحدى واحد يجيب لي واحد profil مطلوب في concours في الشركات العموميه في تونس الكل. Donc la description des postes كما قلتها بكري, l'organisation تاع les départements في وسط les entreprises تخلقوا من بعد وراها, وكان فما un contenu pertinent sur les pages تاع الوزارات ولا نتاع الوحدات, راهم c'est معناها c'est un effort personnel de la part, تلقى حد اللي هو up to date, اللي هو يتبع, اللي هو يحب يطور, واللي هو جايب من les compétences تاعو هو pour améliorer الواحد. اما je vous assure انه راهو certainement فما فوقه le modèle classique تاع management, un gestionnaire عامل ما نعرفش شنو finance ولا اللي هو, وتحط par معناها avancement de carrière وجا غادي pour occuper le poste, ويلزم مسكين ي s'adapte باش ينجم يفسر له ايش معناها black white في ال référencement, ويفسر له ايش معناها un contenu, وعلاش يلزم يخدموا ب telle dimension, telle dimension, علاش يلزم يعمل ads, علاش شنو هما les types de formation لازم يعملهم, la constitution des équipes. حسيلو c'est une galère اللي قاعد نعيش فيها انا depuis 2010. والله من 2010, من نهار اللي دخلت للدار, خاطر كنت في ال privé, j'étais dans un modèle تاع SS2I, on travaillait sur la création des sites web pour le territoire français, من بعد l'Europe الكل, un modèle industriel في الويب وقتها à l'époque. L'équipe تاع référencement اللي نحكيو عليها اليوم, اللي ال métier نحكيو عليه, l'équipe تاع référencement كانت فيها une vingtaine de personnes يخدموا على le territoire français, من بعد ils ont recruté des personnes sur les territoires الاخرين, معناها في l'Europe, اسبانيا وايطاليا et cetera. L'équipe تاع ال mise en معناها l'hébergement et mise en ligne تسمى وقتها, c'était une équipe d'une dizaine de personnes. ال créa وحدهم, ال dev وحدهم, les intégrateurs وحدهم, l'équipe modif وحدها. Donc il y avait les rédacteurs, il y avait un rédacteur en chef et toute une équipe de rédaction. وقت اللي ما كانش فما ال métier نتاع ال testing, on appelait l'équipe qualité, l'équipe qualité اللي كانوا يتستيو les liens ويشوفوا les fautes اللي في ال site ويعملوا كل test A/B. معناها à l'époque نحكي ذي في 2000 2008, entre 2008 et 2010. Donc ما هذا حتى لليوم راه ماهوش موجود, ماهوش ما réellement في الادارات العموميه ماهوش موجود. احنا heureusement c'est une grande institution, فما عندنا toute une direction informatique, راهو فيها ما شاء الله فيها من خيره اللي موجودين, les ingénieurs en informatique, les techniciens en informatique, عندنا des équipes de test, عندنا. اما sur le plan communication et marketing digital مازلنا ناقصين شويه الحق. باهي, ومازلتوا dépendants برشا من ال CNI وال MBMI. Oui. وزاره الاتصال التي Effectivement, هاك تعرف. انا تعرف la chaîne, انت تعرف la chaîne مليح معناها. انا ولد الاداره ولا نحكي لك بعد نحكي لك. واضح. زين نجي حذاك نعملوا قهوه. صحيح, voilà, très prochainement لازمك تجيب حذايا زاد. فما الحق خاطر توا لا رضوان نعاود, رضوان راه membre من ال SMC, ماهوش تبع. اي, انا membre من ال SMC وجيت لل SMC en 2017, معناها اول واحده, اول code d'éthique صححت عليه انا ذا الوقت اللي دوما عملناه معناها, وقعدت من بعد قعدت موجود في ال SMC نتبع في ال groupe créé par عبد الكريم, l'équipe الاخرى. معناها من وقتها حق ربي y a toujours معناها le plus معناها مع SMC الحق, فهمت؟ حتى كان فماش معناها des activités ما شاركتش réellement, الفايده حصلت الحق ربي. Voilà. ان شاء الله توا on concrétise عبد الكريم, ان شاء الله on concrétise. On va concrétiser. ندخلوا. Voilà. انا معاكم. ثم quelques commentaires نقراهم rapidement. ايمن الوزاني قال كان تحب تدخل معنا ال club مرحبا, بعث message على ال page. Le plus difficile هو اللي هو تاع prestation SEO, ça reste convaincre le client de patienter, patienter, patienter. الحق هذه على الاخر. جوجو برشا commentaires قالت شوفوا شنو ال critique نتاع ال site, قالت le SEO est égal rédaction, vidéo, photo, localisation. تاع الصح, elle a résumé tout ça, معناها contenu. تحيه صديقنا بلال عمدوني, قال bravo bravo. نشكروك برشا سي بلال, مرحبا بك معنا في كل وقت, نعيطوا لك, t'inquiète. جوجو كيف كيف, وحموده قال اهلتي باهي ميسالش, تو نمشي نحكي معاهم, نشوفوا نلقاو راهو نجموا نحلوا tant que ما حاولناش نحلوا des canaux de communication مع الادارات هذوما اللي فيهم برشا, راهم ما نجموش نقولوا عليهم اي حاجه. خلينا نحاولوا بعد نحكيو. Donc نتعرض question اخرى, هذه question très importante. مروان حاضر ولا؟ مروان juste قبل ما تعدي عبد الكريم يلزمنا بربي juste هكا remarque عبد الكريم. اي نسمع فيك. Oui يا رضوان، تسمع فيه ولا تسمع فيه ولا ليه؟ لو تسمع فيه ولا ليه؟ الو oui نسمع فيك نسمع فيك نسمع فيك. الو يا رضوان نسمع فيك، عندك مشكل في ال connexion. يا حموده بالله عطيك ليها ادخل معانا باش نسحقوك بعد. نسمع فيك عبد الكريم. باهي باهي. ال question مروان معايا ولا ليه؟ معاك كريم نسمع فيك. شنو هما les nouvelles tendances في ال SEO اللي باش نراوهم اللي توا طلعوا باش نراوهم باش يوليو très populaires في العوام الجايين؟ Tendances côté Google ولا côté بالضبط؟ خلينا احنا اليوم في ال SEO Google ولا Bing maximum هكا هو هذاك استقبل. تحب تحط ياهو ما يصيرش نقبل زاد. لا خلينا في bon tendance SEO j'imagine هي ال période هذه معناتها في معناتها يمكن un an et demi اللي هي مشيت الاكثرية معناتها في l'implémentation de l'intelligence artificielle معناتها l'utilisation تاعها في ال SEO. هوني معناتها c'est stratégiquement زاد aussi par Google جات au même temps معناتها ال update الاخر تاعهم اللي هي صارت اللي هي valeur نتاع ال contenu اللي هي people first معناتها helpful content اللي ركزت اكثرية ناس تسميها زاد people for people معناتها people هما اللي يكتبوا وال destination ولا ال target نتاعنا هي ال people. Donc هوني l'algorithme اللي élimine un peu l'utilisation des robots. معناها انا par exemple نعمل روحي ويب ونبيع article un site Google يشتق به directement اللي هو c'est un contenu généré par l'AI, il ne va pas l'indexer ولا l'indexer en tant que médiocre هكا ولا؟ Oui bien sûr. هما déjà فما des testeurs actuellement اللي تستيو est-ce que le rédacteur معناتها est-ce que c'est humain ولا حتى فما des transformateurs من l'intelligence artificielle حتى l'humain. Entre parenthèses ثم des testeurs هذا موضوع اخر كبير نتاع ال plagiat. Oui. Donc, j'imagine, وهما توا déjà actuellement, déjà le 14 septembre, donc Google a annoncé une petite mise à jour على l'algorithme الجديد نتاعها, ça va durer 2 semaines, 3 semaines. Donc, وقت اللي تشوفها, donc actuellement يعملوا في ال update, mais c'est un update mineur. Petite mise à jour على l'algorithme الاخر نتاعهم اللي هو معناتها قلنا tout ce qui ولا l'exclut معناتها نتاع ال content او le contenu اللي هو généré par l'intelligence. Donc, j'imagine, ça sera dans le futur, ça sera plus ou moins orienté donc côté contenu, pertinence des contenus, destination, je connecte l'article pour qui et la valeur aussi bien. J'imagine aussi donc la vitesse des sites web et tout ça, donc ça reste avec les critères, les métriques d'évaluation de la vitesse des sites web et tout ça, donc orienté toujours à user experience, donc ça reste toujours معناتها les facteurs primordiaux dans le futur prochain. Voilà, donc وفي تونس شو تصور انت les nouvelles tendances نتاع ال référencement؟ Nouvelles tendances. Bon, on n'a pas d'anciennes tendances, donc de toute façon, je ne vais pas avoir des nouvelles, mais إن شاء الله. لا هو شوف je vois معناتها بالحق اللي نشوف l'importance c'est pas كان في تونس راهو كريم مش problème تونس c'est à l'échelle نختار شوية bon نبعدوا على امريكا شوية فرنسا شوية d'autres pays معناتها quelques pays في l'Europe راهو c'est partout dans le monde le SEO راهو c'est حتى كيما تعرف معناتها خدمت شوية لبرا c'est معناتها ces derniers هذوما السنين الاخرى عامين presque ça commence à être le SEO presque une valeur sûre معناتها pour eux كيما قلت في النقطة الاولى اللي هي معناتها ils ont senti معناتها ال budget اللي قاعدين يحطوا فيه في les réseaux sociaux et tout ça et ça va engendrer de conversions نقول احنا à court terme. توا تحسهم بداو يؤمنوا انه ال SEO le référencement organique ça va engendrer des revenus à long terme. Sans bien sûr dépenser plusieurs des millions dans des publicités. Donc كي نقولوا احنا 20% نتاع évolution نتاع ال marché نتاع ال SEO، معناها اذا كان عندنا 200 boîtes يخدموا على ال SEO باش يزيدوا 20%، اذا كان عندنا 500 experts في ال référencement باش يزيدوا 20%، donc évolution importante، هكا ولا؟ معناها il y aura, on va voir aussi، كما قال توا صديقنا سفيان، bonsoir, exactement, il faut intégrer la culture SEO dans la stratégie marketing globale d'entreprise. C'est ce qu'il faut faire. Il faut vraiment, si vous allez proposer un site, il faut proposer du référencement. Si vous proposez des référencements, il faut proposer du contenu. On parle d'articles, on parle de Google Maps, mais on parle aussi de photos de qualité. Et c'est que les agences, كيما plusieurs agences, كيما l'agence اللي أنا فيها، نعمل شوية إشهار لروحي ما يصيرش. نعمل إشهار لروحي ما يصيرش ولا لا؟ Oui. يصير. On propose toujours un pack اللي فيه stratégie, conseil, benchmark, SEO, site, content, كل شيء. Au point اللي le client مثلا يبدا عنده des doutes, on leur propose des remises وساعات des articles نحطهم gratuits بلاش في l'offre. المهم يا خويا تبعني، خذ l'offre globale كما قال توا صديقنا سفيان صالحي من groupe، شو اسمه ال groupe هذاك نتاع فيسبوك؟ اسمه e-marketing، e-marketing community، e-marketing ولا حاجه اخرى، صلحوا لي كان هذا. وبعدها ما يسالش خويا، خذ كل شيء. Est-ce qu'on يا محمد، malgré ال marché التونسي، c'est ce qu'on a pu vendre à plusieurs clients، مش برشا، on a pu vendre quand même. لا لا لا، ما قلتش راهو ça se vend pas, ça existe و ça se vend, mais oui. باهي، donc merci beaucoup مروان على l'insight par rapport l'évolution. بعثت انا قلت اللي يحب يدخل معنا في l'équipe، رانا مازلنا نقبلوا l'équipe لسان Social Media Club. C'est un club à but non lucratif indépendant اللي يخدم على les bonnes pratiques، يخدم على ال marketing depuis 2013, et vous aussi تدخل معنا في l'équipe، حاجتنا بيكم. On a vraiment besoin de gens de nous rejoindre, bien que l'équipe كبيره تعمل الكيف، مش هكا مروان ولا مروان؟ Oui, معاك. Oui, bien sûr. فما plusieurs donc des profils costauds, فما différents domaines, différents secteurs, les domaines de digital الكل, les domaines aussi de business الكل، مرحبا بالناس. Mais جوجو محجوبه عندها ظهر لي عندها مخ commercial، قالت للرضوان on peut proposer des formations لجماعه الادارات العموميه. وايمن قال que la force SEO soit avec vous. ظهر لي احنا وصلنا ساعتين درجين، يعطيكم الصحه، c'était très passionnant. باش نعملوا تو tour de table rapide بعد نكملوا، ظهر لي خاطر الناس الكل تعبوا. نبداو، يعطيه الصحه، نشكروا برشا notre cher ami unique منتصر حازقي، خاطر ديما ديما وعندنا groupe، راهو groupe نتاع WordPress و SEO، اللي يسالوا راه يعاونوا لله في سبيل الله بلاش. Déjà تدخل على ال page ثم ال groupe نتاعنا كلهم pour l'entraide, pour le conseil. Donc مرحبا بك ايمن. Donc اخر حاجه بالاخر question اليوم يا منتصر، est-ce que تونس ال référenceur واخذ حقه ولا لا؟ و est-ce que ال référenceurs تعرفهم انت تشكرهم ولا لا؟ الثاني ما نجمش نجاوب عليه. الاولاني ça dépend من les clients. ساعات ثم des clients كي تعطيه devis نتاع prestation SEO يتوجع، خاطر هو réellement مش عارف قيمه الخدمه شنو. ساعات المشكله ما تكونش مشكله budget, juste les clients ماهوش فاهم الخدمه هذيك شنو هي. Mais بالنسبه ل l'avis نتاعي في نستخدم في ال SEO في تونس، انت بطبيعتك تعرفهم، تنجم تجاوب خير مني. لا لا، باهي، يعطيك الصحة. Donc نفس ال question محمد، محمد تفضل. سامحني، ما كنتش معاك، كنت حاطط ال casque، احكي لي. ال question اليوم، est-ce que انت تحس ال métier وال rôle نتاع ال SEO في تونس معناها واخذ قدره والا لا؟ و est-ce que ثم des référenceurs ولا des experts SEO que tu veux saluer ce soir? والله je veux saluer مهاد، تبارك الله، من ال groupe SMC، ما شاء الله عليها، تخدم في خدمه نظيفه. يعطيها الصحه. بالنسبه لل référencement, moi je suis de très ancienne école SEO, يعني je pratiquais le référencement, le SEO حتى 2010, 2011, presque 2012. من بعد وليت ن pratiquer فيه بطريقه اخرى, يعني sincèrement يعني mes propres outils, mes propres éléments. يبقى un élément essentiel, déjà انا قلتها, يقول لك الحصيره قبل الجامع. لا, انا العكس, انا il faut préparer l'équipe SEO قبل حتى ال site web, خاطر les experts اللي عندك في ال SEO هما ils vont aider le développeur à trouver يعني ولا à combler des failles ولا ne pas faire des choses, ne pas faire des erreurs, باش من بعد quand même le SEO يلزم يلقى عنده terrain pré-travaillé, pré-mâché, sinon راهو باش يتعب وباش يقعد يرجع لل développement ويقعد كل ping-pong ما بين développement, webmaster, SEO, et cetera, فهمتني؟ Mais c'est يعني اللي سمعته اليوم بالعكس يعني هز ال moral par rapport اللي كنت انا نحكي فيه قبيله على les constatations. اما بالعكس يعني يعطيك صحه مره اخرى كريم على l'atelier نتاعك, شباب برشا. مرحبا بك رضوان. تماش نهار باش نراو ال référenceur web في ال circuit نتاع الاداره العموميه quelque part, مش بالضروره في البنيه, اما quelque part هكا في ال circuit؟ اكيد جدا, اكيد جدا. Les données, ils sont en train de changer et l'administration, elle est en train de suivre معناها les changements pour récupérer le gap et être à la page. معناها حاجه ولات ما عادش عنده منها, معناها on n'a plus le choix. Donc les profils معناها à recruter كيف كيف ولاو يخدموا sur des bases scientifiques, ولات فما des projets de certification au niveau des organismes هذوما في les départements RH تاعهم ولا direction RH تاعهم, et du coup donc ils vont s'aligner pour le profiling تاع les profils à recruter. Donc normalement, si on travaille معناها SMC avec le secteur public pour uniformiser معناها la structure en interne تاع كل ما هو marketing digital et numérique, غدوة on pourrait avoir معناها des services ولا des départements qui fonctionnent très bien كيما موجود في ال secteur privé, وهكاك نحسنوا معناها la qualité d'information, la qualité de contenu, la qualité تاع les plateformes et services à distance نتاع les entreprises هذيك, وبالطبيعه معناها باش تعم الفايده على الناس الكل. مرحبا, merci beaucoup, يعطيك الصحة رضوان, on va travailler sur ça خاطرها. ان شاء الله. خاطر محجوبة جوجو مصرة قالت لك زيد نعمل formation في ال STEG, الحلم نتاعها تعمل formation في ال STEG, ما نعرفش علاش. والله. يا محجوبة, الضوء اللي في ال STEG هو بروحه الضوء اللي في الباس كل راه spécial. هي تحب تفهم كيفاش قاعدين يقصوا في الضوء. هكاك يلزمك سين وسين شوف المشكل. On organisera حتى une visite راهو les locaux de la STEG كي تحبوا, معناها on s'organise ونجم نعمل بكم دوره معناها في les points focaux تاع STEG pour comprendre comment produire l'électricité, comment le transporter, le distribuer, وحتى معناها تشوفوا la STEG de l'intérieur, ما تقعدوش تشوفوها اداره فيها drapeau كاو من برا وفاتوره برك. باهي, d'accord. سفيان الصالحي قال ال groupe اسمه e-marketing Tunisian Community, voilà, صلح لي هو. اه oui, très actif ال groupe, يعطيك الصحه. يعطيه الصحه. Et محجوبه قالت on doit être optimiste, c'est notre rôle كريم étant club pour sensibiliser la société du rôle importance. احنا ناخذوا étude de cas على STEG والادارات كلها تتبع بعد هكا ولا مش؟ صديقي, بالنسبه لل STEG كان تستحقوا تحبوا على Street View, وانا je suis prêt à le faire gratuitement, y a pas de souci, si jamais تهزني البلايص intéressantes باش فما ما نوريو, يعني باش العباد تتفرج, ترى matériel, ترى ماكينات, ترى حاجات. راه STEG نقول لكم حاجه, techniquement STEG c'était le leader في تونس في ال domaine l'IT, c'était la seule, l'une des premières administrations publiques اللي عندها تخلص عندهم un terminal novel, c'était Depuis 2004, le paiement en ligne existe depuis 2005 plutôt. من 2005. Le terminal novel, il existe depuis les années 80. اول اداره تونسيه اللي صارت الرقمنه نتاعها من الداخل de façon complète, واول اداره تمشي تخلص فاتوره نتاع الضوء. من اي district. Oui. خاطر عندها ال réseau نتاعها interlié. Oui, effectivement, عندنا notre propre réseau interne. Interne, voilà. Ouais, on est sur un méga projet اللي هو Smart Grid اللي bientôt معناها on a déjà commencé sur ce méga projet، وبحول الله معناها le service باش يتحسن، معناها باش هو معناها تو pour le moment باهي بلادنا ما شاء الله، on est à 99,8% ولا 9% le taux d'électrification راه اللي موجود فيه. Les problèmes صحيح موجودين، اما on a de très bons profils techniques، on assure معناها toujours la continuité de service، و sur le plan de développement معناها de l'infrastructure رانا معناها بالحق معناها on est actif ونحبوا، فهمت، ديما on vise l'excellence حق ربي. وعندهم un programme spécial نتاع la préservation de la faune, de la flore، و déjà كان معنا صديقنا بلال عمدوني، يعرف مليح اللي في باجة ال projet pilote اللي عملوا projet نتاع les nids pour les oiseaux migrateurs، اللي هو c'était un projet unique في ال zone MENA الكل ولا حتى في l'Afrique. Effectivement, oui. Donc يعطيكم الصحة الناس الكل، نشكروا برشا برشا سي منصر حزقي، expert en web en général، نصلي على النبي، donc votre service، سي محمد السوري، expert en tout ce qui est Google Maps web، معنا سي مروان Digital اللي هو غني عن التعريف، toujours معنا في ال club و un expert de renommée sur le plan national, international في tout ce qui est digital marketing, SEO، كل شيء، وسي رضوان برازيخ اللي قدم روحه، اللي هو اليوم مع SMC لكن يخدم في ستيك، هذيك حاجه اخرى. ان شاء الله bientôt on va préparer un programme ultra ultra intéressant للناس الكل من هنا ديسمبر في ال SMC، والعام الجاي نكملوا على programme اخر. On va travailler plus de partenariats, plus d'événements. Le club, c'est vous, c'est الناس الكل اللي تحضر له، c'est الناس اللي تحبه. On sera présent de façon plus fréquente avec plus d'experts. Le format, on va le changer. وعندنا équipe نار نار بالكدا وكهو، ونخليكم شكون يحب ياخذ كلمه الختام؟ مروان، خذ كلمه الختام خاطر يلزمكم تنحيوني من ال club، لازم تخليني شويه على برا. Bon, merci beaucoup, c'était intéressant. ان شاء الله ال live اليوم ان شاء الله تكون فما معلومه moi الناس تفاد، questions, discussion, débat. ان شاء الله ال SEO يتحسن اكثر في تونس. Bien sûr, il y aura فما des problèmes de que ce soit chevauchement de métiers actuellement في تونس، SEO rédaction هو يعمل webmaster، هو يعمل يهبط على les réseaux sociaux، donc ال problème هذا راهو يحب له وقت باش يتنحى، sûr avec اللي يكون ماهوش قوي برشا. De toute façon ديما فما صعوبات وبشويه بشويه تتحسن ان شاء الله. Et merci beaucoup et nous sommes là pour ان شاء الله. Merci. Merci beaucoup. ما فيكم حتى حد لاحظ المريول نتاعي يا جماعه؟ حتى حد فيكم عمل لي remarque على المريول؟ ها؟ لا منصر، لا محمد، لا حتى حد ما نزل المريول نتاعك. شنو هو ال plan ولا ظاهر شويه، قبيله ال plan كان معوج، ما هوش ظاهر كامل. ما هو ال Foursquare ولا Foursquare؟ Foursquare، يعطيك الصحه. حسره رجع. اللوجو الجديد بتاع لا، هو ما تقصش، باش يرجع عمل لوجو جديد. ال Foursquare راهو officiellement راهو هو اللي يبيع ويحسن ويخدم مع Google Maps، مع toutes plateformes، حتى مع فيسبوك. انا ما عمره ما مات، قاعد يخدم، اما يخدم avec هو راهو في تونس احنا on n'a pas plateforme malheureusement، احنا عندنا فيسبوك هو، اما هو مازال قوي برشا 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 في برشا بلدان اخرى ويخدم مليح. انا بدي خدمت فيه من الاول ومن بعد ça y est. لا، انا ترى نهار بالضبط انا j'étais surpris، مشيت للبلاصه في خلاقي فار وحليت التليفون باش نتشيك، نلقى البلاصه موجوده على Foursquare. اي، c'est grâce aux locaux, c'est grâce aux intervenants، يعطيهم الصحه اللي حطوا الحكايه هذيك، oui. يعطيه الصحه، في une grande communauté active، مش برشا، وفيهم كيما ال local guide، فيهم ال super user level 1 2 3 1 2 3. انا super user level 2 حاليا، تو حاول باش. ما شاء الله. هذا صعيبه. وانت تو محمد local guide level قداش؟ 9 sur 10. 9 sur 10, voilà، صلي على النبي. انا level 8. اما عندي مده من اللي طيحت ال vitesse par rapport لقبل. Déjà période الاخرانية كل ما نتحرك شوية يعني يبعث لي des félicitations d'hyperactivité par rapport aux points اللي نعمل فيهم، فهمت؟ هذيك نحكي نعملوا tout un atelier مع سي محمد، مع جماعة على حكاية ال local guide. عندنا des rendez-vous مع الناس الكل bientôt et merci beaucoup pour toute audience، merci beaucoup على l'équipe نتاعنا، الناس اللي حضروا معنا الليلة ولا نشكرهم برشا برشا. ايمن منير، قال منير هو منير الكبير، منير الكبير، محجوبه، سفيان، صديقنا بلال، حمود الياس، الناس كل نشكرهم. Et à très bientôt. On aura des rendez-vous en ligne, des rendez-vous online. Et merci beaucoup. Et Merci à toi عبدو، ديما تلمنا وديما سباق في الحكاية هذه. L'équipe هي باش تلمكم تو، انا يلزمني نرتاح شوي. L'équipe، عندنا équipe jeune نهار تشهل تترك كيفاش الخدمة السنة. ان شاء الله. OK. Allez, très bientôt. Ciao. À très bientôt. Bonne nuit. Merci. Bye bye. على خير. على خير.